clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas. Mas pa bo keda informa i pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, cu noticia den bo planti man. When building is your mission Make the right decision We got everything you need Open seven days a week Your one stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooiman Together we'll get the job done Kooiman There's always something to do Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta explora nos isla. Nos ta social y pasa tempo cu famia y amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente y ta masha orguyoso di nos gerencia. Esey ta Rubiano, esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. what you wanna. Multi X Lucky 3. Mini Mega ku Mega Plus. Kòrda bo bonga online tambe no. Fásil. Sorteo merdia i anochi. Lotto, e loteria di Aruba kambiando bida. Shona un felis merdia, un bon bini den un otro noticiero di Enfoke pe dia di awe. Un biaha mas nos ta agradeci Dios pa un otro dia. Pidi Dios forsa pa e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Y mi kier acorda bo riba restaurantnan den e momentonan aki. Pasobra mi kier a cuminsa na bisa bo cu Red Fish ta cera awe, pero nan ta bay ta habri mañan cu Dios su poder. I mañan bo ta bai saboreá bo piská i bo kalkó krioyo sabroso aya na Red Fish na Orange Plaza. Aroneis ta keda den Lifeng Supermarket i ta den kaya Betico Cruz. Ora bo pasa e pòmp di gasolin den kaya, na bo man robes, diesun florin ku sinkuenta sèn, bo tin bo tayó di kuminda kla pa bo kome. Anto bo dilanti nan ta saka e kuminda pa bo. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasá, sandwichnan den kombo òf su so, Pasa Wendy's awor aki. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Anto mi kier recorda bo cu n'e fried rice sabroso ey no, nan ta prepare pa bo eynan mes den e cushina di Kowloon. E miho di mundo traha den cushina di Kowloon na Aruba. Bay saboria bo fried rice, bo nasi goreng special. Tambe. Bo por haya bo kowloon soup, bo wonton soup. Y si bo ta desea, bo por saborea tambe, si bo ta desea, un steak a la parrilla, calco a la parrilla, chicken a la parrilla. Tur esey na Kowloon Restaurant. 582 49 50 ta e number di telefon. Tambe shownan mi kier a bisa bo cu The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Anto nan tin special di 21 florin y 17.50. Y ta diferente tipo di cos tin ariba nan special. Nan tin diferente, nan tin pisca, nan tin pork chop, nan tin keri keri, nan tin pisca hente hasa, mixed fried rice, tur esakinan nan tin pa bo aya na The Grand Fish. Den e menu di special. Aruba tambe, Subway, eat fresh, eat healthy. Subway tur caminda rond di nos isla. E wrap, e sop, diferente tipo di pan horna den Subway mes y hopi cos mas ta loke bo por haya na Subway. Café Marily, cumindanan crioyo Arubiano, net pa norte di e retonda di Ponton. 583 1889 ta e number di telefon. Tambe nos kier recorda bo ariba Marina Pirata. Seis ocha tardi nan ta habri pa bo. Seis ocha tardi pa bo bin sinta ariba e pier saborea un pisca fresco fresco of tambe calco prepara cabaron yega na Marina Pirata. Seis ocha tardi awe. Aruba tambe. Mi kier a bisa bo ku kushina di Tuku ta habrí. Kushina di Tuku ta habrí, anto nan tin nan special tambe pa bo ta warda bo. Kushina di Tuku ta warda ariba bo, anto awe nan tin pa bo, kòrda bon, awe kushina di Tuku tin pa bo e kabritu stobá, kabritu stobá, sòpi di galiña ku funchi. Esei ta e special. Anto tambe e menu Regular, pecho di galiña a la plancha, steak a la plancha, lomito, grouper filet den sous crioyo, frikadel di piská, garlic shrimp, ribs hasá, pork chop, bona chicken a la plancha y hopi kos mas. Tur esei bo por haya aya na Cushina di Tucu. Yama nan 568 85 66. 568 8566 ta e numero di telefon di Cushina di Tucu. Y corda riba Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo di Aruba. Aruba su loteria ta keda parti placa. Loto di dia awe tin un bunita premio di 92 mil florin y cu bo por gana cu 2 florin so. Aruba su loteria ta corda bo riba e mini mega plus pa mañan, 480 mil florin. Anto e Loto 5, eh, ruman, e koki ta crece, cada bes que keda den, e ta crece, no un crenchi, pero hopi hopi mes. Anto e ta para awor aki na 2 milyon 350 mil florin. 2 milyon punta 350 mil florin. 2 milyon punto 350 mil eldu. Esei ta e premio di Loto 5. Pa asina abo djaranson bo por dal e premio aki ku solamente 4 florin bo liña ta na awa. Kumpra di bo. Kòrta tambe riba e wega di katochi, e Lucky Tree, dal bo multi X riba dje i multiplika bo premionan. Aruba tambe mi keda korda bo riba Marichi Printing. Bo ke print shirt? 586-8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. 586-8989. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri for mainta ku e koffie Amor Perfecto. Koffie sabroso, desayuno tremendo, lunch awo merdia tambe aya na Eden Garden. Si bo te bo ke hasi un bo tin un selebrashon, bo ke hasi algo priva, nan tin un sekshon priva tambe pa nan atende bo den Eden Garden. I awor e bo bisa bo ku Marichi Printing ta keda na Gasparito, 586-8989, anto bo ta den kampaña, bai print bo shirtnan na Marichi Printing. Bo ke shen shirt pa bo subi kaya kuné, ku bo team, etc. Bai na Marichi Printing, bai print e shirtnan na Marichi Printing, 586-8989. Tur kolor nos tin pa bo. Hardcore Fitness Center. Bo ta buskando. un lugá pa bo hasi ehersisio, Hardcore t'ei pa bo. Bai bishitá nan, nan ta keda na Sero Blanco. Sha Wheels and More ta kaminda ku abo por laga ten bo glas di outo i tambe nan ta bende bo seat cover. Nos adultonan mayor ta haya extra deskuento, es penshonadonan ta haya extra deskuento. Nos ta ten glas di ofisina tambe. Bingo Aruba. Tur djadumingo tei pa bo. Bingo Aruba, bo tambe por hunga bo bingo tur djadumingo ku Bingo Aruba i esei ta um, bo ta kumpr'é na Setco Boulevard, Setco Essoville, Setco Kaya Grandi. Kumpra bo Bingo Aruba pa bo tambe gana plaka. Tene kuenta ku promé ku wega bingo ta saka dies bola di suerte. Anto si un di e bolanan di suerte aki sali ora bo gana, ta kamen kada bola ta extra plaka riba bo premio. Hunga Bingo Aruba! Biba bon, gana plaka ku Bingo Aruba. Serbes Balashi tapa kora ta nos serbes nashonal, e mihó, esun di mas sabroso, esun mas gustá pa turista i lokalnan. Serbes Balashi. Pringles, e potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Tambe mi kier recorda bo ariba Purina, cuminda pa bo mascota, e dog chow, e miho. Tambe Friskies di Purina, pa bo pushi na cas biba bon. Lucho Towing ta tackle auto yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento. Esey ta Lucho Towing, 593 41 25 ta e numero di telefon. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Bo testa di sanger bo kier pa ora bo hacié e sali manera mester ta y ta Laboratorio Familiar ta haci esaki pa bo. Preveni diabetes, haci testnan di sucu. Preveni malesanan di tripa, haci testnan special di sushi. Prevení malesenan di kurason, hasi tèstnan di kolesteròl, triglicerides, tur e tèstnan aki nos por hasi pa bo. 583 14 15 pa mas informashon. Wen Creek, Crystal i Seaport Casino. Esaki ta e kasino ku e adultonan i turistanan ta bishitá pa nan hunga wega di mesa i wega di jackpot. Aruba, Molen ta warda riba bo. Anto Molen tin un ambiente te ku tres or den siman, te ku sinku or, seis or den fin di siman. Pafó di Molen tin un trùk ku ta habri dies or i ta habri te ku mardugá ku bo kumindanan hopi sabroso mes. Food Fit i Birkenstock, E lugá aki ta kaminda ku abo mester bishitá pa bo kumpra bo slòfnan di Birkenstock, bo kaprisnan sapato pa damas i tambe Finn Comfort, sapatonan konfortabel. Los ta midi bo pia i bende bo e sapato ku abo tin mester i e slòfnan tambe klásiko di Birkenstock. Backstage Salon ta warda bo. Anto einan bo por hasi bo manicure, bo pedicure, bo spa, bo masashi pia, etc. Bin serka nos, laga nos profeshonalnan yuda bo. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Einan ta kaminda bo por kumpra bo airco. E Spooky Special ta warda bo ku e McQueennan. Airconan, yen di hende ta yama mi, nan ta bisa mi e number di Cool Squad. Awe mes como tres persona a yama mi pasobra nan ke bai p'e airconan na Cool Squad na San Nicolas. Pasobra e airconan aki ta bon. Con por laga? Nan tin e miho airconan y na San Nicolas bo por cumpr'e na Cool Squad na Weg Cerro Preto, despeche Rotonde di Filomena College na banda robes e ta situa. Aruba awor aki nos tin nos mes un rom, nos mes un liqueur. I esei ta di Pepe Margo, ku tin tambe un destileria, un planta aki na playa ku abo por yega hasi tasting i mira kon bo dilanti nan ta prepará Pepe Margo rum and liqueur. Pasa bishitá nan. Nan ta ei pa bo. Pasa un ratu hasi un rekorido den e edifisio monumental situá na Wilhelminastraat 46 pariba di eks warda di polis. La Hacienda Mall ta keda riba e Strip Hotel dilanti Playa Linda. Varios restaurant y lugarnan hasta joyeria pa bo haci bo compras. Aruba corda cu awor aki nos tin un un persona, un dokter cu abo por descubri e excelente cirugia plastico y reconstructivo cu Dòkter Patrick van der Linde. Bai si ka dje. Hasi bo konsulta na 699 0499 i manera bo ta mira bo por hasi tummy tuck, breast lift i hopi otro operashon Dòkter Patrick van der Linden por hasi pa bo sin ningun problema. Hasi un konsulta awe na 699 0499. Paypent Away ta selebrando 5 aña i nan ta bo digital wallet preferí. 22 di òktober ta kumpli 5 aña i ta gradisí e kompanianan ku a kere den nan. P'esei, p'e lustro aki, Paypent Away ke give back. E siman di 21 pa 25 di òktober ta bai ta hasiendo diferente giveaways, inkluyendo plaka den bo wallet. Kiko bo mester hasi? Simplemente zorg pa bo tin Pay.away app y nan ta bay ta dunando hopi regalo. Probecha! Aruba tambe mi kier a bisa bo cu La Moderna ta e pacus di e pueblo di Aruba. Nan tin paña pa henter famia. Bishita La Moderna den Caya Grandi aki caminda chipi chipi tene Benchi Pik ta na cabes hunto cu su coleganan cla pa sirbi bo pa abo bisti bon. Sea hende homber adulto, damanan adulto, mucha, mucha homber y mucha muher, tin paña pa boso tur. Nos ta bisti henter famia. No djawe, pero pa algun decada caba nos ta bezig ta bisti e pueblo. Pa algun decada, pa como sesenta, setenta, ochenta aña La Moderna ta existi. Ta un chapacusta di mas bieu den Caya Grandi di Aruba. Bay cumpra bo paña na La Moderna y sali contento y bon bisti pa pañanan pa tur tur momento. Esey ta cu La Moderna. Un 25 e number pa adultonan mayor. Bo ta sinti bo mes bo so como adulto? Yama un 25 y haya sa unda tin actividad pa nos grandinan participa. Wing Tun Home Center, bo laba mano pa bo baño, bo kashi pa bo baño, bo kashi pa bo kushina, bo laba mano pa kushina, bo muebles pa bo muebla bo kas kompleto di nobo pa fin di aña ku e layaway plan, paga poko poko sin interes. Esei ta loke nos por yuda bo kunele, pasobra e preis ku bo ta wak, esei ta e preis. Tur tipo di weya pa kushta tur tipo di kuminda, tur tipo di tayo pa sirbi tur tipo di di pa sirbi tur tipo di e kuminda. Tambe tur tipo di glas pa sirbi tur tipo di bebida. P'esei pasa bishitá Wintun drecha kos i arma e kas kompleto ku mueblesnan p'e aña nobo. Ya bo sa. Tambe Aruba mi kier a bisa bo ku ku Auntie Anne's ta keda na Alhambra. Bo tin gana di kome pretzel? Awel taki bo mester ta na Alhambra na Auntie Anne's pa bo saborea loke ta e pretzel sabroso ku ta warda ariba bo. Tambe candle oil, e mihó azeta, e butter kòrá tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Azeta pa motor di outo i motor di boto ta nos tine pa bo den tur supermerkado e butter kòrá tapa pretu. Bequi Lottery ta e loteria ku pa dékadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba ku e weganan di number di katochi ku dos, tres i kuater sifra ku e premio bon pagá. Sorteo di diario, Super Four i Super Five. Ecotec bakinan di sushi pa bo hasi limpiesa ful rònt den kurá i rònt di kas. Òf tambe e bakinan residensial i komersial Ecotec tine pa bo. Aruba Do It Center awo Tin un sekshon di bendementu di paña. Manera bo drenta Super Do It Center, bo ta haya e lugá di paña na bo man drechi. Einan e ta situá. Esei ta ku e pakus di paña den Super Do It Center na Shaba. Bunita paña pa hende hòmber i pa hende muhé. Pasa bishitá nan, nan ta warda bo. Taco Bell sabroso! Bo tin gana di saboriá un taco, un soft taco, un hard taco, un quesadilla i kualke otro kos sabroso ku Taco Bell ta bende. E flauta? Awèl bishitá nan na Noord, Sasaki, Kinikini building patras di Corte y a isla tambe na Santa Cruz. Drive thru y restaurant nos tey pa sirbi e pueblo di Aruba. Autocar, e lugar cu ta bende bo e autonan electrico, e autonan ultimo modelonan cu lo bo gusta. E autonan ku ta laga bo move den style. Esei ta All To Car. LG Smith Boulevard. Pasa un rato, test drive bo auto y kla bo ta. Esei ta ku All To Car ku ta warda ariba bo. Dolce Express. Bo tin gana di come un pasta? Awel Dolce Express tin e pasta pa bo. E pene, e linguini y e fettuccini ta warda ariba bo. Yama nan awe libremente pa bo haci bo pedido awo pa bo pasa busca bo pasta. Anto mane cu abo kier bo ta crea bo pasta. Pidi loke bo kier nan ta pone pa bo. 566 3585 ta e number di telefon di Dolce Express. Tambe mi kier recorda bo riba Campeon Self Service. Hermano, e mochi di pargo fresco, e wachinanga fresco fresco, nan tine na Campeon. Bai busca di bo mesora, mesora, basora. Tambe bo ta haya filete, filete di jampou. E koi tambe ta bai mane pan cayente, brother. Ta pasa bo tin cu pasa na Campeon pa bo busca bo pisca. Tambe na Campeon bo ta haya pisca cora di plato, scamai habri, cla pa bo hasa. Na Campeon bo ta haya tambe mochi di Brazi. Mochi Brazi, nan tene pa bo. Si bo kier tambe mochi di Chicheibi of Chicheibi hente, nan tene pa bo. Paske ku tin na Campeon tambe, mi kier bo bai p'e e kabes ke wan stek di Jampou. Di Jampou, pa bo traha sòpi, pa bo smor. Prijs di ganga. Kabes i wan stek. I di un champou pa bo smor of pa bo traha sopi. Nan tin bo siboyo pika temperá, kònkòmber chikitu pa stoba, pan dushi, pastechi, krokèt, hamburger, ham and egg, juice, malta, refreski, iced tea. Tur esei tin pa bo aya na Kampion Self Service ku ta warda ariba bo awo pasa bishita nan mesora. Aruba laga nos kuminsá ku algun dje informenan ku nos tin pa bo. Kaminda ku e promé informe ku mi tin pa bo nes momentunan aki ta ku hende ta bisa nos ku nan ta pasa ban di kas di lider di mep, promé minister di Aruba, anto ki ora ku nan pasa nan tin ku dal den buraku, den buraku. Mi amigunan di DOW ku ta resortá bou di Evelyn Wever Croes, bosonan no kastigá e señora por fabor. Ora boso haña chèns, pasa tapa su buraku dilanti kas. Pasa tapa su buraku dilanti kas di prome minister. Einan mes, sí, wak e, ata e buraku ke tin dilanti su kas ei. Pasa tapa su buraku dilanti kas pa asina e mes no kai den dje. Dilanti kas di Evelyn. Kaminda bo ta mira e bandera gel ei, einan ta kaminda e buraku ta. Anto bai tap'é pasobra e hendenan ta pasa. Kora bon, kada ken ku pasa dilanti su kas ta nan propio outo e ta. Evelyn ta keiru den outo paga pa pueblo. Si e kibra of e no kibra e no ta wòri. Pero e pueblo si, esaki ta esaki ta mues esaki ta mustra bo kon erg nos ta kon erg e mantenshon di kayanan ta na Aruba. Anto e ta kai e ta resortá bou di Evelyn mes. Bou di Evelyn Wever Croes. Anto bo mira kuantu buraku tin. Anto esaki ta un dje burakunan grandi dilanti Evelyn su kas. Ke men amigunan di di departamento tapa buraku, por fabor tira un asfalt ei ban di kas di Tanchi i tapa su buraku dilanti di kas. Por fabor, tira un bista, tapa e buraku di Tanchi dilanti su kas. Tambe mi kier a bisa bo ku ultimamente tin varios ladronisia tumando lugar di plachi. Por ehempel esaki. Esaki un señora ka perde su libertad den oranan di mainta. Mi sa si e auto ta di dje, pero un komi por bisa bo si. E auto aki ku A 20070 ta kore e plachi aki ta riba dos auto poni. E ta riba poni riba e auto aki, un Chevrolet 20070 i tambe un otro Chevrolet Tambe mesun number 20070. Na Washington na of na Noord, doño di auto, doño di plachi, a mira e auto aki ariba caminda y e plachi aki a wordo horta for di nan na aña 2020. 2020 nan a hòrta e plachi aki i nan a entregá keho na rishèrshi. Nan a bai na rishèrshe, entregá keho i finalmente mester bisa ku e señora den pasado segun mi un un prima di dje òf ta un familiar di e señora a mira e number di dje riba kaya pero nan no a logra tira man riba dje òf logra yama outoridat a tempu pa nan bin atendé ku nan. Pero awe sí doño kos mes a topa ku su number di outo pegá riba otro outo. Kame nan mes foi 2020 nan mester a laga traha plachi nobo, foi aña 2020 ora ku e plachi a sali, nan a hòrta e plachi number pone riba e outo aki, e Chevrolet Spark, anto move ku e outo riba kaya manera nèt dun pasa. Anto awor aki doño di outo mes doño di plachi koriendo pa yendo trabou A topa ku su plachi outo pegá ariba e otro outo i e plachi ta hòrtá. E ora ei, ken ta paga p'e? Shofùr na wil ta paga p'e. Anto e ora el a pèrdè su libertat. Polis a deten'é i nan a krrrr pasa bui na su man i bai kuné i e tin ku duna kuenta na rishèrshinan di Joyriding Team ku awor aki tin e kaso bou investigashon. E outo tambe nan a konfiská. Esaki ta e trabou hasí pa e agentenan polisial di de di Noord y tambe Strand Politie y tambe Noord cu tabata na e sitio. Policia di Noord a yega mesora pa yuda e ciudadano cu a bati alarma pa su plachi number cu tabata horta y awor aki ta resulta cu pa cuater aña e ta perdi y awor resulta cu e ta riba un otro vehiculo riba caya. Esai ta un dje casonan. Tambe djadomingo marduga Banda di tres or y mei ey banda tambe un persona ta yega na warda di polis di Playa. Dikon? Pasobra ku ora e yega for di trabou nan a hòrta un plachi number for di su vehíkulo na Schotlandstraat. Den Schotlandstraat E meneer aki a pèrdè su plachi di number di outo i nan a hòrta e number di outo. Kiko el a hasi mesora? El a kita su otro plachi number for di e vehíkulo pa nan no hòrt'é i a bai na warda di polis di Playa pa hasi un denunsia, entregá un keho. Esei ta loke ku el a hasi i na su salida bo a topa kuné. I mi kier djis manda un alerta na esnan ku ta riba kaya, si bo topa ku e number aki pegá un solo plachi riba un outo, esei ta nifiká ku e plachi ta hòrtá. Pues, tira bista, e number aki datá di binti binti a dieseis dos diesun ta un plachi number ku ta a wòrdu hòrtá, un di e plachinan a wòrdu hòrtá. I ta tin dos plachi riba e outo, dos chikito, dos grandi, dilanti i patras, i nan a hòrta esun patras, i e manera ki esun dilanti a bin bati bati alarma na warda di polis di Playa, strob'é di drumi tambe pasobra m'a top'é tres ora i mei di mardugá saliendo ora ku el a bai entregá keho. Tambe den Paardenbaaistraat den oranan di mardugá, Banda di tres or i mei e banda tabata tin un detenshon ku a kai. Net banda di e e garashi di e tram, einan ta kaminda ku e detenshon a kai. Ta asina aki ku polis patruyando a topa e pareha den outo ta pleita. Nan tabata pleita i bou gritu ku bringamentu, e pleitamentu den outo, bringamentu den outo i polis a para nan. I na momento ku polis a para nan, nan a bai over e ora ei na detené e shofèr pasobra e tabata bou influensia di alkohòl. Esaki ta e damita ku tabata kuné den outo, esaki ta e damita ku ta pone kuné den outo i polis a detené e e e hòmber, bin kuné warda i despues e señora mes ta puntra, Ki ora boso lag'é bai? Ki ora boso lag'é bai? I polisnan a papia fuerte kuné i asta nan yud'é dun'é un lef pa warda pa nan yud'é karga su telefon pa asina e por yama un hende pa nan bin busk'é na warda di polis. Esaki tabata loke a sosodé den ora di mardugá den karera di tres ora i mei den e área di Paardenbaaistraat. Anto despues e outo a keda pará einan, pero ta tin un mas un hende mas ku nan, un konosir tambe tabata huntu ku nan. Anto e konosir aki a spanta na momento ku nan a kuminsá bringa den outo i a baha fi outo. Cana bay y nan no sa unda el a bay. El a cana bay ariba. E ta un persona ya, ta un grandi, no grandi, mi un persona adulto caba. Y ora el a mira ke esaki, e chubato aki, ke cu e otro galiña ta bringa den auto, el a dicidi e ora di bafa e auto spanta y cana bay pasobra e no ke ta den e problema di pleitamento cu bringamento. Tambe. Nos tin un problema Aruba hopi hopi serio. Laga mi halo dal un slokje awa aki prome ku mi sigui pasobra mi tin un bay konta bo aki di un problema serio ku nos ta konfrontando kuné e fin di siman aki djasabra amanesé djadumingo. Esta bon pa pulmon. Ota ba bon. Awa ta bon, oh. Anto esaki ta awa llena den bottle na balashi. Ota baha bon. Awa di nos planta di awa, planta di refresco aya na balashi. Awa ki ta tremendo. Sí. Aruba nos tin un problema hopi hopi serio. E problema, e problema ta nos hobennan grupo di nan ku ta dañando un área sumamente importante pa nos pais. I aki mi ta referí na e zona turístiko, e área turístiko. Den fin di siman mi mes tabata riba kaya huntu ku mi kolega Carlos Yedalá. Tambe nos amigo, nos amigunan Erickson Dania tambe tabata riba kaya. Nos amigo Joshua Bryson tambe tabata riba kaya. Pero nos tin un situashon ku mester di atenshon. Anto e problema ta e komportashon di hóbennan. Mane e grupo aki ku bo ta wak riba pantaya no tin nada di haber. Nan a check nan tur kos ta bon, nan nan ta riba trip, nan a bin gosa i drenta lugánan. Pero tin un grupo di hóben ku nan edat a data di diesinko pa diesocho aña, ma kuantu patruya tin nan? Unu, dos, tres, kuater, sinku i ainda dilanti tin un mas ku ta bira komo seis patruya. Tin un grupo di Pos Chikito i un grupo di Village. E hoben aki ta un di nan ku mester a kore pa su bida. Kore pa su bida. E ta di po chikito. Nan a saka arma di kandela p'e. Esun ku a saka arma p'e aparentemente ta un tal Houdini. I e ta di village. From village. Someone they call Houdini. Anto e persona aki aparentemente huntu ku otronan ta bin te na playa, nan no ta drenta ningun dje nightclubnan, pero nan ta keda drai rond einan, anto buska problema. Patruya di playa, patruya di Noord, patruyanan otro riba kaya, patruyanan spesial. Henter mardugá mester a keda den e zona aki atendiendo ku e problema. Mandamentu di bòter, kibramentu di outo di hende, sakamentu di arma di kandela. Esaki ta djis imagennan general ku mi ta usando. E hobennan aki no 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 ta tin nada di haber ku e kaso. Esaki si, nan a saka arma p'e. El a kore, kore, el a kore pa nan no tir'é. Pero kiko mi ta kimen ku esaki? E muchanan aki di yegi nan, nan no ta gasta un djes plaka den e área. Nan no ta gasta ningun djes plaka. den e área. Nan ta bia bou, bo ta mira nan ta kana rònt di fo, mucha hòmber i mucha muhé. Edatnan bou diesocho aña. Tin ku diesocho aña tambe. Anto nan ta bia bou nan, polis a listra masha hopi di nan. Polis a listra masha hopi di nan. Wak si bo por haya e live pa mi. E live di djadumingu mardugá. Wak si bo ta wak e. Den e área tin un live ku mi a hasi. I i nan bo ta haya mas imágen. Anto e situashon ki ta algo ku mester kuminsá duna atenshon na dje. Awor ami por duna un konseho konstruktivo pa e situashon. I mi ta sinti esei tambe for di e miembronan di kuerpo polisial. Pasobra ta imposibel. ku bo ta stroba e trankilidat i e trabou di polis pa kontrolá nos isla pasobra patruya di playa, patruya di Santa Cruz tin biaha, tur e patruyanan di Noord, tur mester baha bai e área turístiko. Banda di Hot Zone, e área kaminda tin klupnan nokturno ku bon ambiente, hende ta disfrutá den e lugá. Anto efo bo ta haya un shen hóben ta kana rònt ta kousa problema. Un shen hóben ta kana rònt ta kousa problema. Sí, esei ta e ke trae. Ke men, akinan mes nos tabata live pa trese diferente informashon i mustrando e trabou ku polisnan tabata bezig kuné. Kada ratu problema den parke lot patras banda di sierto area. Despues mester bai otro banda. Despues mester bai banda di parke lot di McDonald's. Despues patras di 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 Ostaria da Victoria. Tur kaminda problema ku e hobennan aki. Nan ta bisa ku nan ta armá, nan ta manda bòt riba gèng di otro, village, po chikito, sakament di arma di kandela. Ah, bo ta tin tambe kustsurveillansa tambe. Nos a mira diferente miembro di kustsurveillansa. Nos a mira e miembronan di RRT ku ta esnan di arrestatie team. Ke men apart di seis, shete patruya uniformá, ku ta di otro distritonan tambe, kaminda nan distrito ta wòrdu lagá un banda pa motibu di e hóbennan aki. Awor, mi ta mira trese kiko ta mi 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 idea i mi konseho ariba esaki. A yega momento, pasobra e hende aki nan ta gasta no. Tin di nan ta bin despues, nan ta kumpra un bòter di koi bebe, un saki ijs, bai sinta rònt di banda, bai bringa, kousa problema. A yega e momento Aruba Pa nos, si bon ta den lugá, bon por ta pafó. That's it. Paso bon ta gasta nada tòg. A yega momento pa nos amigunan di Mobiele Eenheid yega anochi, anto ku toestemming tambe, pa listra tur hende ku ta pafó. Anto ora bo kaba di listra nan, bo ta bisa nan, donder op pa bo kas. Bai bo kas. Aki, si bon tin plaka pa gasta, bon bin ki bou. Pasobra, Aruba, e hendenan aki tin di nan ladron tambe. Mester bisa kos. Apart ku nan ta kana konfrontashon di grupo, po chikitu, velech, ken mas, nan ta kana armá i Tin di nan ta konosínan di hustisia. Nan ta wak bo ku un kadena na bo garganta, anto nan ta ranka bo kadena fo'i bo. Ranka bo kadena fo'i bo. Anto kore bai. Si bo bai nan tras, ya kaba tin un par ta warda bo ya banda. Ya kaba tin un par ta warda bo di meun grupo di nan, anto e ora bo por defende bo mes pa bo haya bo kadena bèk. I un ta esei so Aruba. Nan ta bin prepará. Tur ta bin na pretu, ku nan hoodie, etsetera. Anto manera ku nan hòrta bo kadena atraká bo, nan ta kore bai, anto nan ta skonde, kita paña. E ora nan tin un otro shirt bou di e hoodie, anto kana manera nada no pasa, no ta nan. Nan tin otro paña bou dje. Tur e weganan aki, m'a sinta analisá i m'a kombersá Ku entre otro hendenan ku tabata víktima kaba tres kuater siman pasá. I outoridat tambe. Nos amigunan di kuerpo polisial a hasi un tremendo trabou. I atrobe a yega momento pa nos pone hende ei bou. Bo no por ranka patruyanan ku mester kuida e pueblo ku ta sosegá den nan área. 600 patruya mester keda e bounan pasobra un seti mucha bandido kun ta bai ku un florin den nan sako ta kana rond e bou arma tresiendo peliger rankando kadena di hende kore bai anto etcetera un situashon hopi hopi serio i ainda nos ta na tempo prome ke baka hoga i ku kai un viktima Un hende víktima ta tin kaba ku a bira víktima di ladronisia di kadena. Pero promé ku kai un morto, promé ku un hende wòrdu tirá, a yega momento ku si bo no tin nada di hasi bou, move dje bou. E lugá rònt mester ta bashí. Esun ku ka bia bou mester tin plaka i mester drenta den lugá, gasta, baila i gosa. Pero eifó bo no por ta. Pasobra eifó ta esunnan ku ta bende kos. Ta esunnan ku ta kana ku arma i buska problema. Ta esun ku ta bin wak unda nan poi un víktima poko bebí pa nan ranka su kadena kore bai. Pa ora e kore bai e kita su hoodie, pasobra tur ta bin bistí ku hoodie preto, nan ta bin manera estilo uniformá, tira un pará, kore bai, kita nan paña, anto bou dje di otro paña. Pasobra tur esei mi sa full e modus operandi pasobra e bou m'a papia ku tur hende. Mi ta outi bou. M'a keda dos ora i bou huntu ku e miembronan di kuerpo polisial. Mi ta skucha, mi ta mira, mi ta analisá i mi ta saka mi konklushon i mi ta bin ku un proposishon konstruktivo pa nos kabe koki promé ku baka hoga. Mi no ta kere ku nos amigunan di kuerpo polisial por ta henter di bou. Mi a mira hende di kustsurveillance mester kuidando kosta ruman. Nan mester tin bou huntu ku nan koleganan pa back up nan. Mi ta mira nos amigunan di wak di playa ka traha nachtdienst. Tur ta di bou nan. Nos amigunan di kuerpo polisial di Noord. Nos hendenan di arestatie team, nos hendenan di kustsurveillance, tur hende, tur e polisnan aki, bo ta keda normal pasobra poko mucha bandido tin di nan menor di edat ta sali armá, buska manera di gang di atraká hende, anto ora bo kore nan tras, nan ta para pa bo, anto ora bo por defende bo mes. Unda nos ta bai? A yega e ora pa nos yega ruim op e bou shownan. Si abo no tin plaka, of bo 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 no por drenta e lugá, bo no tin edat, Ei fo bo tin nada di hasi. Polis mester bira ku kinsena. Toestemming di OM. Yega bou, lista tur hende i bisa nan bo tin nada di hasi unda bo ta bai. Ei den bo ta bai, drenta. Si bo ta drenta, bai chiki banda. Asina mester bai. E area mester ta limpi shownan. E area mester ta limpi fo. Esun ku ta bai, si ami disidí Ku mi ta bai kome na South Beach, mi ta bai Blossoms, mi ta subi mi ta kome. Òf mi ta bai kome den otro restaurantnan, mi ta subi mi ta kome. I ora mi baha, si mi ke denta Calibra, mi ta denta Calibra, mi ta gasta i mi ta bebe. Pero mi no por keda di fo, pasobra tur bo ta wak ta muchanan yòn ku no tin nada di hasi. Problemanan ta kousa konfrontashon di grupo, bringamento. Tiramento, sacamento di arma. Polisnan tabata tin man yen djasabra amanece djadumingo te cu oran di marduga. Anto e bouncernan naturalmente ta haci un tremendo trabou. Nan ta para na porta di nan cada lugar y nan ta haci nan trabou nechi. Pero pafo dje lugar e apanan putri ta. Anto eynan mester haci limpieza. Atrobe, si bo no tin nada di haci eynan, si bo bin pa bida den un lugar, Bo tin ku bai. Anto hopi mucha yòn. Mayoria ta mucha yòn. Ke men awoki nan ta nan a move den grupo pa bin daña e zona importante di nos pais Aruba. I nos ta na tempo ainda. Paso morto no a kai. Víktimanan tin si. Rankament di kadena etcetera. Hopi kos. Nan ta atraká hende, hòrta, kibra outo di hende. Korpschef. Kiko nos ta bay haci cos aki? Pascal, por ta bo, bo tambe bo bisa algo, mi no sa, pero bo a volg con nos ta riba caya, ami, Carlos y Adalá, nos tur ta ta move, pero esaki ta e situacion. Ta un situacion fastioso cu polis tin chens di perde e bataya riba caya. Mi no ta kere cu Ramon Arnhem lo kier pa bou su watch como copchef. E hóbennan aki ta gana e bataya, e guera riba kaya. Abo ta polis, boso ta armá. Boso por laga poko mucha maldadi tuma kaya over, hasi kaya hòt. Anto bosnan ta outoridat. Ta sinti falta di e polisnan di e tempu ayá ku ta yega di su abo ku nan wowo, bo ta kana bai pasobra bo sa su tras ta bin wanta. Abo ta bisa mi ku tin morto kai, bèrdat? Morto kai dilanti kaba riba kaya. Sí. Mesun muchanan aki, no? Sí. Ke men ta, ta momento pa polisnan tuma kaya over. I Ramon Arnhem tin ku tuma un desishon pa abo bou bo watch. Abo ta korpschef. Kisas ta bon pa leu leu bo subi bo auto ku gobièrnu di Aruba kumpra pa bo karo ei. Subi bai kani nan bo mes. Pa bo bai mira. Bai miri nan. Tempo di Jan van der Straten e tabata bai riba kaya. I, i, i lei mi bisa esaki. Bo tin ku pone un team di nan pasobra kon ku bai bin E ta un, e tam, esei tambe ta un cash register di nos pais. E ta e cash register. Ok, e zona ei. Apart di aeropuerto, esei tambe ta un. Turismo. Nos lokalnan tambe ta gusta bai nan. Anos tambe sa bai banda. Nos ta kome na Blossoms regularmente. Pasobra nos ta gusta bai kome na Blossoms. E bou. Sa nos ke wak Vivian. E bou di Calibra. Nos ta bishita Calibra tambe. Nos ta bishita otro lugarnan tambe den besindario. Pues, e lugar ei ta bon. Nan tin nan hendenan, nan tin nan bouncernan, nan tin nan hendenan na porta, paden, cuida tur hende. Pero ei for tin tin un grupo grandi ku no tin nada di hasi bou. Bo no tin nada ta bin ku jug ku ijs, bo no tin nada ta bin sinta colga lebi bou, causa problema, busca problema, confrontacion entre grupo. Ranka kadena di hende. Bo tin ku wak nan bon, pasobra bo tin ku keda vigilá e muchanan aki, pasobra nan ta para pafó, nan ta wak kenda paden, nan ta wak bo kadena, nan ta keda vigilá bo, pa ora bo sali nan ranka bo kadena bai kuné. Anto ami ta kere bo no por pone patruyanan ku ta traha nachtdienst pa kuida e pueblo pa bin standby ebou. E ora bo tin ku pone unidatnan spesial ebou, un ploeg apart, òf bo tin ku pone Strandpolitie draai nachtdienst den weekend. Pone nan draai nachtdienst pa cuida e zona. Of pa evita ruim op e muchanan malcriá. Kla! No. Si bo tin E ori bo no tin niun problema. Si bo Hou tin nan nan an, hasi. sera nan. Hiba nan, bai ku nan dje nan. Si bo Hasi tin nan kaya hot, hasi nan Ei bou fastioso. bo por ta, un ta carnaval tin, bo no por tin bou. Si bo no ta paden, bo no ta pafó. Bo no por ta pafó. Ya? Of mester pone e preventief fuyering den e area No, hot pero zone. mester move nan dje bou, Patrick. Pesei, Na, no, na, pesei me, pero si bo, bo, bo ta bou, Bo wanneer bo ta polis bisa. check, polis controla tur Bo- muchanan aki bou. Cada bia bo yega, polis fuyer bo, detene bo, hiba bo, bo no ta bin mas. Nan ta bisa bo, bo no por kana aki fo, bo mester den lugar. Ah, nan no laga bo drenta? Awel, bai bo kas. Koe e jug, pone den bo korai kas, bou di bentana unda bo mama ta drumi, e nan bo ta bebe. No kinan. Pero esei ta un situacion cu a pasa den fin di siman y e ta keda un situacion cu nos ta spera cu Ramon Arnhem por tuma cuenta di esaki Mi no a escribi esi. y tuma accion, meneer Arnhem. Bo tin hopi tempo keto. Mi no sa si bo ta cu vakantie ainda, bo ta di biahe, pero nos no tin minister di husticia. Nos no tin gobierno na derecho, pasobra tur dia nan ta kita un. Abo di ta korpschef, bo tin cu tuma over, of laga Robert Candelario tuma over enton ta pone ordo. Un hende mester pone ordo riba caya. I kòrda, kòrda Mendius ku abo tambe tin yunan ku ta bira teenager i pronto tambe lo bai den e área ei, abo ke pa bo yunan bai i Den no lugar bisa ku sigur. ami ta ku mi yunan bai, tende? Nan ta bai. Peer pressure ku kolega di skol ke kone ei, nan lo yega einan. Si bo no laga nan, nan tin ke skondí, nan lo yega. Kere mi. I bo ke pa bo yunan den un ambiente di sigur. Safe. A bira 12 or mas 57 minuut. Mientras tanto na Conseho Electoral awe ta e prome dia pa cuminsa firma. Bo tin cu firma 587 si mi ta equivoca. 586 firma pa cada partido. Ocho partido tin cu haya 586 firma. Pa nan- Partidonan cu no tin representacion den parlamento, e nan lider mester bay kiba den solo e. Jawel, nan ta kimando dame. Ma Carnaval. mira, ma mira wori ku Otmar Oduber ku PPA ta enkabesá e lista di esun ku ta kasi kla, sigui pa Gerlin Cruz di e partido um, kon ta bisa e, e Futuro. Pero Marco Espinosa ta for di Konseho Elektoral. Marco, kiko ta pasando i banda? Censo package. Patrick Speed danki pa e pase asina mes nos ta den higra di solo aki dilanti locual ta e dependance di censo paso for di nuebe or di mainta te cu ocho or y mei di anochi no solamente aki na e dependance di censo pero como tambe na MFA Savaneta y MFA Noord bo por pasa cu bo identificacion valido cedula paspoort asina aki tambe bo por firma pa un di e listanan ku tin mester di un sosten di nos elektorado. Ta papia di 586 firma ku aktualmente kada partido ku no tin un representashon den parlamento tin ku haña e firmanan aki pa asina aki nan por bai i partisipá i ta riba e stembiljet di seis di desèmber próksimo. Mi daba un konteo lihé lihé Speed pa lokual ta e komo ta bisa kon ya kaba e votonan ta bayendo pa lokual ta e nos tin un slide show einan ku a la por pone e riba screen ya kaba te ku djesun ora i piko djesun ora i piko di mainta Curpa tin 45 Futuro tin 176 HTC tin nuebe Lucha pa Reforma LPR 43 Partido Movimiento Indígena Arubano, mia, tres, PPA, 205, Red, 57 y UPP, dos. Repiti un biaha mas te cu mas o menos un ora pasa, Curpa, 45, Futuro, 176, HTC, 9, LPR, 43, mia, tres, PPA, 205, Red, 57, UPP, dos. Esey ta pues locual ta e cantidad di firmanan cu actualmente tin ya caba aki colecta no solamente na censo, pasobra e sistema ta digital, e ta interconecta cu tur e otro MFAnan. Ya biaha aki na MFA Nort como na MFA Savaneta bo tin oportunidad pa pasa asina aki basha bo firma, pero bo tin cu pasa si cu un identificacion valido. Cédula, rijbewijs, paspoort válido pa asina aki tambe bo por firma pa un di e listanan aki. Patras di mi bo ta mira e diferente lidernan politico. Theodore ta bai zoom in pa asina aki duna bo un perspectiva. Mi ta mira kinan señor Gilbert Webb, Otmar Oduber presente aki tambe señor Ricardo Cruz di Jeremy Erasmus di Partido Futuro, mas trempan ta tin Partido Curpa tambe y Y nos tin tambe un entrevistanan cu m'a graba mas trempan, Patrick Smith a la pasa e entrevistanan pa bo wak kico e lidernan cu tabata aki, lider of number dos, cu nos a logra combersa mas trempan, pasobra awor ki ya caba algun a bay, pero nos combersa mas trempan con esaki ta bayendo. No tin e package? Alright, e ta dje ora den e sistema, pero ban, ban pa nan, ban pa nan Teo. Nos wak si nos por combersa lihe lihe. Cortico cu señor Otmar Oduber. Señor Oduber, conta nos lihe lihe con con ta bayendo, ya caba boso ta na e prome lugar den e prome update 205 firma caba colecta. Bon, contento, claro, den e solo aki tur hende ta contento si bo ta haya e noticianan enanan. Y si, nos ta mobilisando nos hendenan na Sabaneta, na Noord, akinanan. E ta un proceso cu nos tin ocho dia pa logr'el e manera cu e ley ta prescribi. Pero lógicamente bo ta purba keda kla mas pronto ku ta posibel pa bo por bai dediká e ora na otro partinan di e kampaña. Sigur e programa ku nos ta bisa trahando riba dje kaba nos a presentá e framework di esaki, un programa úniko ku nos a presentá di bintisinko aña ke men pa un vishon pa Aruba na aña binti sinkuenta ta loke nos ta traha riba dje na e momentonan aki kaba. I naturalmente bo ta kusa bishita bo kasnan, hendenan ku ta yama bo ta pidi i mi ta kere den e próksimo oranan, mi ta kere awor aki naturalmente ta bai slow down un poko mèrdia pero mi ta kere Invitando tur hende pa sigui bini y manera cu caba tin te ocho ora y media awe pa nos por logra keda cla cu poder di Dios nos por keda cla awe mes. E meta ta esey, segura awe. E meta ta esey, e meta ta pa nos por keda cla awe pa bo bay dedica na otro trabounan. Danki. Danki. Esey ta Otmar Oduber tambe nos tin kinan Jeremy Erasmus. Jeremy abo ta representando Futuro actualmente conta nos bo sta e di dos cu tin actualmente firmanan ya caba colecta 176 con bo ta mirando e desaroyo di awe osoma bo tin mainta kinan trempan cu Geoffrey Wever, number dos riba lista, abo number shete, kon e ta bayendo? Wel, nos ta sumamente contento pa tur e apoyo cu nos ta recibiendo te cu ainda. Obviamente nos tin ora na nos dilanti cu ainda falta pa colecta firma. E coleccion di firma obviamente no ta un garantia di succes durante di campaña, di eleccion mes, pero e definitivamente ta un statement y mi ta kere cu nos ta na e bon caminda pa ricibi nos firmanan cu nos por keda cla awe tambe pa ricibi nos apoyo pa bay e proximo eleccion. Danki Jeremy. Esei ta Jeremy Erasmus number shete riba lista di futuro. Tambe ki nami tin Ricardo Cruz. Señor Cruz, mas cerca esaki. Ricardo, konta nos kon e ta bayendo. Boso tin aktualmente solamente 57 firma kolektá, falta mas ku 500. Bon, esei ta sigur, pero nos ta tambe na di tres lugá, segun bo ta wak einan, PPA na promé, Futuro di dos i nos ta na di tres lugá. Nos ta yama tur nos sostenedornan bin firma, e ta bayendo poko poko. Pero nos tin speransa cu e hendenan ta yega y e dia ta largo ainda. Bo mes sa, apenas nos tin kesa ta un or di merdia mas o menos tin e ora kinan. Pero añanan pasa e acogida ta ta mas. E añanan anterior nos a logra termina ariba e prome dia, un maximo di dos dia, ban wak con e ta bay e biaha kinan. Pero tin confiansa cu bo lo haya e firmanan si? Nos tin confiansa te awo kinan sigur cu nos lo haya e firmanan. Danki, señor Ricardo. Señor Ricardo Cruz tambe di partido Red. Mi tin aki banda tambe señor Gilbert Webb. Gilbert, mas trempan bo tabata den higra di solo, awe bo ta un tiki mas den schaduw, paso kon kon ta bayendo? Te kon leu ku mi por mira bo tin solamente nuebe firma kolektá, e kos no ta mustra dje bunita ei. El a subi, pero si, ke men mas hende ta bezig ta biniendo, pero ya, mi sa ku e ta bai tuma su tempu, pasobra e hende ta trahando aktualmente. Y si e ta te ocho ora y mei di anochi. Dus e ora ei tambe nos sa cu no ta e prome dia di mes cu bo tin partido lo no logra den un dia pasobra tin persona sa cu dor cu nan ta traha nan ta traha un planning pa ki ora nan lo bini ke cone. Pero HTC ta confia cu na finalmente nos lo participa na eleccion binti 24. Nos ta keda positivo. Keda positivo apesar ku bo ta penultimo riba lista tecnológico. Doesn't matter, ultimo no ta konta. Lokual ta konta ta bia sa di seis dia nos a logra hale, awor aki no ta keda nada otro ku por ta den durante siman lo nos hale esaki. Tabata remarkabel si ku bia pasa e HTC mes no a haña ni si komo mitad di lokual tabata e bai elektoral aki. Si, wèl, na finalmente nos lo mira e elekshon aki, kiko ki surprise tin. Kiko bo ta kere bo ta bai haña e aña aki? Mi ta kere. Nos ta bayendo pa e minimo 3000 voto, manera nos a palabra. 3000 voto. Korekto. Esei ta pues Gilbert Webb di HTC kombersando ku nos, Piet Patrick Jacobo sa kaba, Partido Curpa 45, Futuro 176, HTC 9, LPR 43, mia 3, PPA 205, Red 57, UPP 2, di locual ta e cantidad di firmanan caba cu a wordo colecta aki no solamente na Censo pero tambe na MFA Noord como tambe MFA Savaneta. Bo bin cu bo identificacion valido te cu Ocho di medianochi bo por pasa, si bo no logra awe bo tin mañan te ku djabièrnè, dus entre nuebe di mainta te ku ocho di mainta bo por pasa aki na Censo òf e MFA Savaneta, MFA Nort, pa asina aki tambe bo basha bo firma i mustra bo sosten na e partidonan Curpa, Futuro, HTC, LPR, mia, PPA, red, UPP. Si bo ta sinti bo mes identifiká ku nan kousa, bo pasa asina aki. Ya kaba pa skucha di señor Otmar Oduber, e ta kere ku awe e ta logra sera tur e firmanan pa wak, tambe di lokual ta e otro partidonan, ya, nan tin ku bai traha hopi mas fuerte, pasobra bo ta mira e sifranan pa lokual ta e promé djaluna kaba e ta bayendo ainda. No tin idea si, pero mas atardi, ben karenta di sinku or, nos ta haña un otro update. Asina aki tambe nos por mira kiko ta bai ta e siguiente puntonan di salida. Mi tin ku remarká tambe ku bijvoorbeeld bo por mira mira ku bijvoorbeeld UPP ku mia si bo mira e kantidat di firma ku nan tin kompará ku e kantidat di miembronan ku nan tin riba nan lista mes bo por mira e ora tin traha un konklushon ku awe djaluna mes ni e kantidat di integrante di e lista a bin pa firma aki pa nan meun partido. Entonces esei ta caba un daba un señal preocupante, pero ban mas spera cu nan por activa y asina aki e partidonan aki por logra e cinco e perdon e 586 firma cu tin mester. Patrick Smith, ta calor ki den, back pa studio. Ta calor, bro. Bo ta cu bo jas, bo saco. Ta cana bachata me. Pari dia caba así. Ta bo meta minister. Ta bo meta minister, mi quiere bisa. Pero en todo caso loke Mark Ben, Marco ta bisa na final e, e tin un punto, no? Si partido UPP tin dos firma, esei ke men ku Giovanni Trim ni bo kandidatonan no a bai firma. Dus ni e politikonan di UPP ta konfia den UPP. Pasobra nan no a bai firma. I ta kontra mes kopa mia ku ta e movimiento indigena. Nan mester ta e prome ehempel. Ah, bo mester para trempan e nueb bor. Bo mester para einan pa bo kuminsá na firma pa bo mes. So nueb bor i mainta pa ocho di medianochi. Paso den historia di politica na Aruba solamente un biaha un partido keda sin e firma ku ta e partido abo di Elton Luachan of Elton Lua News si ku mi ta. Semper partido grandi meta bai yuda firma pero mi ta sinti Ta hole, ma e kos ke biaki ta bai tin un diferensia, pasobra si bai diestres partido ta hopi partido i mari para ke partidonan no a logra haña ni kandidato, dus masha poko hende riba lista, dus bo ta wak ku avp ku mep ta dos únikonan ku a yega bintinuebe, e otronan i esun ku a sorprende tur hende ta Otmar Oduber. Ku tur hende kere ku lo bai tin esun di ménos, el haña dieseis. E ta tin diesocho, dos a kai afó, dieseis hende riba su lista i ni Futuro, niun di e otronan no a logra haña kantidat di hende pa subi nan lista. I bo ta ripará ku avp ku mep tambe, tur dos, aunke nan bai ku bintinuebe, pero riba kada un lista tin por lo ménos un kuatro pa sinku hende hopi suak ku eigentlik no mester ta riba e lista mes, pero nan por a haña hende. E ora mester a tuma loke tin. I loke tin tin bia ta kon aktivistanan, hendenan ku ta riba Facebook, ta koordinador den kokolishi a subi bira politiko awor. Ke men e aña aki òf e elekshon aki nos a mira un desaroyo di aktivistanan a bira politiko. I esei ta dikon? Pasobra hopi hende a zeg af, a Entertain e idea un tiki di bai riba lista, di bira politico, pero despues di detencion di Glenbert Croes y despues di e caso di fraude grandi di cual ta acusa Andy Croes di dje, hopi hende a keda sin bai, no solamente riba mep, so mep a perde un par di potencial candidato. Pa parlamento cuestionete cu nan a bah'é, no? Nan a bah'é. Despues e otro partidonan tambe haña hende bisa no, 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 bo sa, pa mi bai hinca mi curpa den problema, no, no, mi, mi no, mi no ke asocia ku politica. Anto e riba haña ori ku den futuro por ehempel bo tin e minister ta riba ta politic ta politico riba lista y su mesun fotograaf tambe bai riba lista. Magina bo, magina bo. Tin partido ku tin hendenan ku bo ta puntra bo mes pasobra ami den enfoke ta bisa semper dia bo bai vota, vota pa un hende mas sabí ku bo, un hende ku bo por konfia. No bai vota un hende ku ta ku ta buska un trabou. Si ta trabou bo ta buska ruman, bo tin ku bai DPL, bai Job Center, skribi bo nòmber, buska un trabou. Pero bon por bai riba un lista politico anto kere ami di vota pa bo, pa bo bai gana diestres, dieskuater mil florin, gana mas ku mi, anto bo ta sin skol. No, e nan nos ke mira hende studia, hendenan ku papel, ku trayektoria, hendenan serio, hendenan eduká pa goberná e pais aki. Pasobra einan e kos ta kuminsá, oyente. Nos pone ken ku ta den e posishon di minister, bo ta bai haña ki ku ta. Nan tur ta bira kuminda pa sèl, kuminda pa prizon, kuminda pa hustisia. Pero ta nos ta fout e ora, pasobra nos ta pone hende robes. Momento ku nos mes a po a vota i pone Andy Cruz, por ehèmpel, bira minister, kaminda ku nan a kit'é fe loto pa zelfverrijking i machtsmisbruik i mal mal maneho di di negoshi, enrikesé su mes famia. Anto nos mes ta bolbe pone hasi e ministro di deporte. Anto nos mester rabia ku Andy. Nos mester rabia ku nos mes. Y by the way, papiando di Andy Cruz, awe Evelyn Wever Croes a anuncia ku e mes ta tuma e kartera over di Andy Cruz, esta enseñansa y deporte. Como nesi, no? Anto e pida ei ta un ko ku mi no ta comprende kon e koki ta bai, pasobra. No por comprende, pasobra ku nan tur kos ta posibel. Pasobra ora ku nan ke tapa kos, hende kos. Nan ta bisa no buska logika den politica. Pero algo ki nan no ta cuadra. Y mi no sa si gobernador ta bay di acuerdo, pero nos ta mira nos amigo Tito Laclay di Noticia Cla publica e noticia aki y cu gusto nos ta pas'e tambe pasobra ta hende drechi y Tito ta un di nos bon coleganan. Y mira e comment nan. Pero e si bo wak e comentarionan, entonces di Tito ta un bon idea di con cos ta tambe cu e con hendenan ta pensa di e zet, e zet aki di Evelyn Wever-Croes. Segun mi. Nos ta papia aki di un konflikto di interes. Pasobra Andy Cruz awoki a pèrdè su trabou pa motibu ku parlamento a bah'é pasobra tin prueba sufisiente ku atrobe el a peka na enrikesé su mes famia. El a duna opdracht pa paga su mes ruman muhé mil florin pa para MC riba un kompania fantasma, onderduikbelasting. Anto i ku e ta e no a trèk aan de bèl ora ku e Mitá yu half half zoon di Evelyn Wever Croes a fraudeer ku plaka di deporte. Awo algo kinan no ta kuadra Speed. No por ta asina ku bo yu, bo mitá yu, yu di bo kasá ta bou di investigashon di fraude i malversashon i soborno di plaka, anto abo ta tuma e kartera over. Hallo, tin un onderzoek toch? Supuestamente Andy a entrega keho kontra Kenneth Vrolijk na polis. Pero Marisol a entrega keho kontra Andy i nan tur, pasobra ta nan tur, tur e hendenan den bord, tur e hendenan deporte ta den un fiesta di ladronisia di plaka di deporte. I Andy ta na kabes di komo ministerio. Ke men bo tin ku investig'é, nos ta bisa ke ta kulpabel, no? Mester investig'é. Ku su track record, e tin un pia den sèl kaba. Pasobra e famia tin track record di bai será. Kuminsando for e tata defuntu bien bou. Pero, rumannan, Kon por ta posibel ku Kenneth Vrolijk ta e yam'é e sospechoso prinsipal awor aki den e investigashon, anto Evelyn Wever, kasá ku tata di Kenneth Vrolijk, ta tuma e ministerio over? E ta konflikto di interes, rumannan. Te unda boso ta mir'é? Fe momento Andy ta tuma su meu rumannan traha p'e, ta konflikto di interes. No tin ningun buki di Good Corporate Governance ku ta pone ku bo ta empleá bo meu famia. Awor Evelyn ta tuma su meu yu, mitá yu, yu di su kasá, den kokolishi pa traha ku Andy, aunke kila bai bisa ku mi no sa, mi tabata sa ku Kenneth ta traha aki den. Ta ora mi a top'é den kokolishi mi a sa ke men Kenneth no a konta su tata. Awor señora, pa mi, pa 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 pueblo, pueblo, pasobra nos papia ku bosnan. Mi ke djis bisa boso un kos. Tur nombrashon den gobièrnu, no solamente den Kokolishi, den gobièrnu mes, tur, i pa no papia di Kokolishi, pasobra Kokolishi bo ta seka nan mes bo ta, tur ta pasa ministerraad. Tur ta pasa ministerraad, konseho di minister. Si mañan nan mira Speed Andrade un departamento koki, anto ta wak Paskel ku Speed ta bai haya un job Na DOW bon pone. Den nos caso nan a manda nos Selimar. Wel, nos no ta haya trabou. Bo ta comprende? Paso anan ta dicidi. Y tur hende ta pasa, tur trahador nobo ta pasa. Ta nan tin cu approve, nan ta wak e. Anto bo tin bisa mi, e trahador, coordinador di ministro ta wordo nombra. E ta bo yu y crianza. Anto pa traha den okulishi, anto bo no sa. Come on. Señor, mi ke men bai, bai. Nan dice bai baña macaco. Stop. Stop! E storia di mi no sa ta bayendo mucho leu. Bien, bo mag gaña, gañamento ta gratis, pero bo bin gaña un pueblo. Mi ke men, bo ta bin gaña koy loko. Ah, mi ta sa. No, pero si Kenneth ta sali e miho empleado di aña, si lo bo bisa bo yu. Pero awor ku el a hòrta, òf nan ta sospeché ku el a malversá, i el a atmití aparentemente manda karta pidi pordon, ku awor e ke paga bèk. Bunita kos, hòrta, gara bo, pidi pordon, anto mi ta wele pa paga bèk. Asei tur ladron por hasi mes kos. Tur hende ku ta drenta un negoshi anochi kibra kibra glas bai paden hòrta e wasmashin, mañana nan gar'é, bo ta manda un karta bo ta bisa sòri, ata e wasmashin bèk, pordona mi. Bida no ta traha traha asina. Si bo kima bo atras, bo tin ku sinta riba bo blarnan. Esei ta loke nos nan a siña nos. Ke men den e kaso aki bo por a avoid e gañamentu. No bin bisa bo no tabata sa. Bisa si, bo sa e yu di mi kasá a hecho un baina i meskos ku tur nos ta pone un investigashon i komo ku ta yu di mi kasá ami ta distansiá di e kaso pa mi no influensiá e kaso. Asina un politico drechi lo haci. Bo ta bisa bo sa kico? Door cu tal hende ta enbolbi, ami no ta mishi cu e caso aki. Mi ta keda leu di dje pa no duna un schijn cu tin metemento di politica den investigacion. Pero no, e hendenan aki di mep ta special. No solamente cu bo ke mete, awor bo ta coge cartera completo di deporte pa ser bou di bo. O kiko nos tin ku pensa bo? Bo tin para e kaso? A bo ta yama bo amiga prokurador general i bis'é, Bai suave, laga e mucha hòmber paga bèk. Si ta Speed o Patrick, sera nan. Pero dor ku ta mi yu, bai suave ku mi yunan. E no por. E ta konflikto di interes. Pero mi ta riparando ku met de dag henter e koe politika ku elekshon ki ta birando un sirko. Nos ta nos ta atendiendo òf hasiendo wega Ku kosnan serio. Politica ta kos serio. Ta gobernacion di bo pais. Anto nos ke cambi'é. Bo ta haña un Nelo di Berta sali bo Facebook ataca gobernador pasobra gobernador ta robes. Ma shon Nel, ainda bo siña den politica? Bo tin shen aña den politica. Bo no a siña ku parlamento ta hire and fire? Gobernador ta dis teken bij het kruisje. Gobernador no por keda sin ehekutá un desishon di parlamento. Mayoria den parlamento a baha un minister ku su mannan sushi. Nan a dun'é ontslag, op staande voet, staande vergadering, nan a kit'é for trabou. Un mayoria, hasta koalishon a vota voor, si no bo tin mayoria. Anto abo ke bisa gobernador no, bo no por hasié, pasobra na aña 88 defunto Felipito Trump ku ke, ki pasa bo? Papia ku e loko. Gobernador a gewoon laga bo kar na bergwensa. El bira pap djabièrnè, mei mei entregament di lista, kita Andy Cruz for trabou. Ah, by the way, akinan Evelyn Wever Cruz ta den un skina, no? Paso Andy pa lei mester entrega su dienstwagen en mester entrega su celular di trabou. Ke men si awe bo yama Andy Cruz na telefon, e kontestá e telefon, esei ke men ke ta ta ladronisia di di propiedat di gobièrnu. Pasobra Glenbert Cruz si bos na kore kita, kita su celular for dje tambe. Kita su auto mesora, auto ta pará na Cocolishi. Pero Andy Cruz mi a komprondé te ta koriendo ku auto ketu bai yamando telefon di gobièrnu. As we speak, Andy Cruz ta sin trabou. As we speak, djabièrnè gobernador a firma su landsbesluit ontslag e. Evelyn no bisa nada, el a kere ku ta bai skapa. Awe tin ku saka kara bisa ku un guy ku posiblemente por bira un sospechoso. Ba pone riba list di mep number 4. Ba subié. Pa premié. Pa premia mal gobernacion. Pa premia enriquecimento di su famia. Bo ta kere abo traha den un negocio bo por hire bo meu ruman to pagué bou man riba un compania fantasma? Nan ta kita bo for trabou. Pero den den gobierno ta normal y mep ta bati man no Andy ta tremendo nos ta bay subié riba lista. Manera cu ta un tremendo cos lo haci. Meun kos ke el a hasi den loto, meun kos e ta hasiendo awor. Pero e biaha aki parlamento kit'é. I e biaha aki korektamente, pa mas ku tin biaha mi ta kritiká Rais, pero Rais a skor. Pasobra Rais a para pa lo korekto. Oposishon di mes ta buska manera di baha Andy. Nan kier a bah'é shen biaha kaba. Pero e biaha aki Rais a bisa, no, awa pasa hariña ruman. Bo por ta echa baina aki den deporte. Ta p'esei muchanan tin ku para pidi plaka tur kaminda paso e kabesa den deporte ta hòrta e plaka promé ke yega na e pobre muchanan ku ta bringa taekwondo, e pobre beisbolista, e pobre futbolista un paña sapat i bala. Pero nan ta trep 7000 i piko florin pa Kenneth ku su kasá ku su yu bai biaha riba kuenta di nos. Ta abnormal tòg? Anto eri politikamente en bes bo bisa Andy Cruz bo sa helaas bo sa hermano bo kai ta hot dè tin investigashon kontra bo nan ta akusa bo nan kabi baha bo laga bo keda un rato felis ta pa nos mira kon ta bai no bo ta kohe bo ta his'é esei ta brasa korupshon tanto Evelyn a papia di avp tur tempo wak bo ta hasiendo wak kiko abo ta hasiendo ku Andy Cruz i aki ta kaminda e pueblo ta husga bo komo lider. Kon bo ta manehá bo hendenan? Pasobra Glembert Cruz, sin ku e tin un kastigu, sin ku ta probá ku el a faya, aba kit'é for trabou mesora. Ba kore yama e rumannan bis'é, Traha su karta di retiro, traha su, ora nan manda bo e karta, un ta basta. No, traha su karta di retiro di mep tambe pa mi no royer'é. Karamba! Bo mes ta fiskal, bo mes ta e hues. Ba kondená e hòmber mesora. Sin ku e momento i te ainda e momentonan aki e no a wòrdu husgá dor di un hues. Anto ki ta pasa mañan Glenber bai dilanti e sali liber? Kiko pasa ku ta hende na su kantor den su ministerio a echa baina ku no bo no por haña e? Kiko lo pasa? Kiko Evelyn lo bai bisa Glenber, Gisette, Juni ku Lalo? Ki bo ta bisa nan den nan kara? Ah sorry, a bai trae fiskal. Pasobra ba kondené i ba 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 mat'é mesora politikamente. Andy ta sali prueba di zelfverrijking di su ruman Sandra, ta sali prueba di malversashon. Bo yu ta enbolbí den dje, bo ta sali bisa no, Andy ta un víktima. Ke men Glembert Cruz ku ta bo primo, Ba horka. Bo ta hork'é mesora. Bo no ta warda un hues kondené. Abo ta hues, Abo ta kondené i abo ta sak'é di mep mesora. Anto Andy Cruz, ku tin prueba riba mesa, o henter Aruba mira e pruebanan, ora bo sa un chance bo sa kai kombersá, pone prueba pa mi di e Sandra Cruz ta kobra mil florin. Tin prueba ku Andy Cruz ta yuda su meu rumannan. Ku e ta laga otro hende duna opdracht pa paga Sandra. E mes komo menes, ki mishi un minister ta enbolbí den pago den un fundashon ku supuestamente tin su mes un direktiva? Ke minister di nada bisa. Ki mishi abo ta manda karta bisa paga mi ruman riba e nomber i kuenta aki tambe di banko. Abo komo minister. Pero pa bo mira kon haragan golos e famia ki ta ku plaka di pueblo. Ki ora mep ta na mando, nan ta den gobierno, nan tin te laatste un tipo di negoshi. Asina gobierno bai, tur negoshi ta sera. Straño toch? Anto bo ta hasi e meun ko, anto Andy Cruz si bo ta laga riba lista. Andy Cruz bo ta his'é riba lista. Ora e hendenan di Glenbert ta yama djaweps eksigí pa Glenbert bai tòg riba lista, boso no ta pon'é. Boso no ta pone. As a matter of fact, Joali Cruz a bay core un co den den chat di di Cocolishi bisa cu nan kier a map of Evelyn kier a bay cerca Glembert, pero Glembert no contesta, Glembert no ta ke. Mi tin gana di punta Joali na cua telefon bay yama Glembert. Con bo papia cu Glembert? Pasobra Glembert su telefon den beslag si bo no sa. Ke men Glembert Cruz bon por a app. En tin telefon, ni e ni e señora. Pero pa bai manda den chat di Cocolishi, di mep si pa mane laga Glembert kai. No, nos kier a sostene Glembert, pero Glembert un ta ke. Ni un dia Evelyn un yega kas di Glembert. E sa na Glembert ta biba. Si no e por yama Lansi Shesh, no lo dun'é. Dikon ni un dia bon bai su kas bai puntra e primo, kiko a pasa eigenlijk? Pa bo sa ku abo a bira kondená bo primo pa bo salba Andy. Pa na final mep ta keda ki meun imagen di korupto si no. No kere ku mep ta bai dilanti. Pasobra ku tur e akusashonnan aki di Besaril, di Romero, di Eddie Briesen, di Glembert, awor bo tin Andy, bo tin di Besaril di Hulanda pa kuminsá, si a kumpra wig, e pober baby a nase miyonario ku plak di pueblo. Anto, kiko bo tin bisa e pueblo? Ah no, avp ta korupto ku Benny Sievinger, pero abo ta abo ta pió. Abo ta pió. Ke men, pueblo duna bo un chèns dos bia, tur dos bia bo gobièrnu a kai. I bo sa ku e sètel tambe, bo sa ku e sètel. I bosnan keda settle ku e ladronnan. Boso ta kla pa settle. Settle ke men laga nan paga bek. Siendo ku si Speed ku Patrick mester hòrta nan ta será bo di bia. Nan kundi paga bek. Bo tin ku paga bek tambe pero bo ta bai será pa e echo kastigabel, e krimen ku bo a kometé di hòrta plaka di otro hende, plaka di pueblo. Pero den boso kaso boso ta kla pa no laga nan kos settle. Bo mira kon korupto e partido ta i ban mira kiko ta pasa den e siguiente temponan aki paso hende ta puntra mi den fin di siman, ey kon bo ta mira e ko? Ni bo sa djabièrnè a bin un kambio den e panorama politiko di Aruba. Un kambio interes un kambio interesante i ku por bira historiko. Paso ainda loke ora ku djabièrnè mèrdia bin e avp ku mep a anunsia nan listanan i despues futuro ultimo, hendenan haña un otro impreshon di kon e situashon politiko ta. Pero ainda e momento di gobernador no a saka su statement i anunsia ku el a retirá Endy Croes for di trabou. Ora ku esei a pasa djabièrnè tardi e ta duna un otro sla grandi pa mep. Pasobra nos ta kòrda Nel i Evelyn a sali defendé Endy bisa no Endy ta kere te elekshon. Gobernador no por kit'é. Gobernador a demostrá un rato. No, dico gobernador mane pidi. Aha. No, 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 no. Pa no kita niun hende. Awel, ata e mesmo gobernador a firma su landsbesluit, mand'é kas. Lag'é sin trabou. Minister sin trabou. Awor e ta un desempleado. Mane e meresé pasobra hende ku enrikesé nan famia no meresé traha den gobierno. Bai bo kas, bai run Top FM asina, i Solo di Pueblo. I nan bo por bo de empleá tur bo rumannan ku nan yunan, bo sobrino, di bo negoshi ta. Bo por hasi loke bo ke. Korant morto, radio morto. Hasi kiko ku bo ke. Pero den gobièrnu ku e plaka di pueblo, ku sodó di belasting di e pueblo aki, boso no por hasi e kon aki mas. I esei parlamento a demostrá i gobernador a ratifiká e desishon, e voto, e moshon di deskonfiansa den parlamento. Awor pa mep. Si mester sosodé ku Ministerio Públiko ta kai aden riba e kasonan i detené Andy òf merka e aan komo un verdachte promé ku seis di desèmber, e ora ei mep tin un problema mas grandi. E ora ei den bo tòp kuater bo tin un akusado di hustisia. Un akusado, persona sospechoso. E si nan detené promé, no, e ora ei mep mester bai elekshon mes. E ora ei no bai elekshon mes, no por hasi nada mas. Pasobra ya bo a bras'é kaba. I Ministerio Públiko i gobernador a duna Evelyn un chèns. I nos mes a duna e konseho ki tin, bisa señora, nos sa kiko nos ta papia. No kore riesgo ku Andy. Bo a bira pone, anto as a matter of fact dun'é un puesto mas alto, ku e men mustra ku bo ta di akuerdo ku maneho di Andy. Bo no a konta ku djabièrnè tardi gobernador ta kita e trabou. I abo bo bai bisa ku gobernador ta robes, bo ta laga Nel bis'é. Pasobra Nel ta un penshonado, Nel tin nada di bisa mas. Pero abo komo minister president, pa bo a kita Andy for e trabou, guess who guess who a firma den banda? Gobernador lo por firma e landsbesluit di su so. Ta bo mes firma Evelyn. Ta bo mes mester a firma den banda pa kita Andy for trabou. Anto bo ta bin hunga ròl awo. I loke bo a hasi awe pa mi ta un akto impordonabel. Pa abo tuma e kartera di Andy over i bo mes un yu ta enbolbí den investigashon, ta un konflikto di interes ku prokurador general mester mira. Procurador General mester mira koki di cerca. Pasobra pa mi cu bo ta canando riba e liña di un hecho castigabel. Bo ta canando riba e liña di loke ta permisibel na nos norma, nos balornan y nos fatsoen politico. E no ta bon. E no ta bon loke ta tumando lugar. Ke men nos ta bay sigui e caso aki di cerca pa mira den ki direccion nos ta bay yega cu e asunto aki di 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 ponemento di hende pasobra e no ta bon. Y de facto Speed ya cu nos papiando di señora Procurador General e mas cu dos siman ta pasando caba cu bosnan a detene Marco tres ora largo sin ley ervoor. Sin ley ervoor. Mehor mete den un cuarto. Marco no, Yama transport y busque. Marco no a mira un fiscal auxiliar. Señora, abo mester sa miho cu tin un proceso legal cu bo tin cu cana na momento cu bo detene un hende. Bo no identifica bo mes ken bo ta, bo tin bisti Ma na civil? Na civil, gewoon. E ta puntra bo ken bo ta, bo no ta bisa ken bo ta. No, bo ta hib'é paden. Rudy Cruz a tene Marco hib'é paden. Bo sa pone den un cuarto. Bo sa pone den un cuarto. Ora cu mi a puntra, a interroga Marco, pasobra esei ta e proceso. Na momento cu un amigo, un amigo di nos di cuerpo policial detene un hende afo, e por ta ken cu ta. Uniformá riba kaya i asina e proseso ta tambe di kualke amigu di nos di Sherge, esei ta e proseso legal. Esei ta bo trabou, bo tin ku dèk bo mes, esei ta bo trabou. Si bo faya nan, bo ta pèrdè bo trabou. Bo ta bai kuné, bo ta mustra riba su derechonan i nan, bo ta hib'é, bo ta hib'é warda. Ora bo yega warda, bo ta notifiká bo wak komandant kiko a pasa. Bo ta pone den un kuarto, manera bo sa hasi ku Marco. I despues bo tin bek seka Marco pa bo bin puntr'é, mustr'é a base kiko bo ta tene entre otro atrobe, ke men taip'é, traha un proces verbal. Ke men no tin proces verbal, no tin nada traha. Ke men ba secuestra Marco. Vrijheidsberoving. Ba horta su libertad. Anto e koe no ta bay, no ta bay keda asina y no sa tende nada mas. A pidi un disculpa publico di Ministerio Publico. E Procurador General a contesta mesora cu m'a ricibi bo carta. Ke men aki nada mi busca Marco sin cu el a worde interroga door di Landsrecherche, Pedro. Sin cu el a mira un fiscal auxiliar. El a yega wari polis, nan no a bis'é su derechonan, na Landsrecherche a bis'é su derechonan, pero nan no a lei e voor. Nan laga bai, laga KPA hacié, Pearl Charles nunca hinca Marco den un kamer lei e voor. El a yega, el a wak Marco sinta na wak como nan, e di, bai bo cas. Awo, bon noticia, Marco por bai cas mesora, despues tres ora. Pero polis pero, kera mors dan mes den e sociedad. Di Landsrecherche. E hulp, e hoofdofficier a duna orde pa manda Marco cas. Pero e hoofdofficier no ta na altura cu henter e procedura aki a cana schuin pa mi no bisa krom. Y e coy ta contra ley. Niun polis por detene bo asina aki sin bisa bo derechonan sin presenta bo nan un fiscal auxiliar. Pasobra bo ta bo ta bo strafvordering ta cana den verboden. Y aki nan Landsrecherche faya big time. Riba ordo di Ministerio Publico y mi no sa si ta riba ordo di mep. Pasobra Landsrecherche ta hopi pega na e partido na mando. Pero e style ku boso hasié, pasobra mi ta komprendé den Landsrecherche tambe tin un divishon, pasobra ta tin recherche den ku a bisa no, nan a bisa señora laat hem los, pero e señora trap door, no, detené, detené, tambe ta polis, bai kuné, polis a bisa no, anos no ke mishi ku aki, bosnan detené, boso mei lei afor, Robbie Tromp tambe ta hulpofficier, lei afor no. Pero nan kere lei Rudy voor. Cruz tambe. Pasobra nan ta fe mardugá bezig ku Glenber. Anto Nan ke bai kinan- nan ke bai nan kas. Nan no ke bai traha un Awa, aanhouding kinan, kinan, PVO. kinan, kinan bo ta wak ku Robbie kere bisa leu mai, leke hon bai, leke Lake hon bai. bai. Bo ta wak Robbie, pero despues bo ta haya Rudy ta bin, ora ku Mario kere kana bai, anto ora Rudy Rudy ta saka su tene, karnet di mep. anto ora Rudy tene, wak, anto ora Rudy bo tambe tin ku toba, pasobra bo sa ku bo, bo, abo tampoko no a lei voor, abo tampoko a mustra riba su derecho. Ke men. Kira bo ta robi leu mai leu mai se robi laki muhe laki laki Marco bai pero to bo sisti ato gai di sea tambe ke hunga policia nan Wel, gai awo gai ki. sea tambe ke hunga policia karton policia karton Bon, Kramers bo bo ta sa ku bo hende nan a bira polis. Bon di un punt di bevoegdheid di nan hermano. Bo ta pa habri porta sera porta wak si porta di verdacht ta Ey, sera na nan, lock. Bo no ta komo Richard, bo ta komo watchman di Bo ta nan. wak awo Rudy bo ta komand'é ku loke bo hasi no ta bon. Wak, wak, esei ta normal? Amo a bisa Marco bai bef, bai entrega un keho na polis, eh, pasobra Landsrecherche no ke tuma e keho pasobra ta kontra nan mes, anto e bai bef i entrega un keho, pero PG hay un karta den kual nos ta pidi Ministerio Públiko pa hasi un pidi despensa públikamente. Pues nan a detené un miembro di prensa den ehekushon di su trabou. E gai ta bisti ku uniform di bintikuater ora, bo ta mir'é ku su logo riba su pecho, e ta ku su mikrofon den man, bo sa ke ta prensa, abo ta bin ku un polis nobo nobo ku nos no konosé, ku no ta bisti na na un uniform di polis, no ta legitimeer su mes, pasobra pa lei tur polis sa ku abo detené un hende bo mester legitimá bo mes, bisa bon tardi, ami ta Patrick Paskel, mi ta polis, mi ta bai detené bo, tin tantu ora, tal ora eksakto bo ta detení. Pero esaki nan ta yega garabo Rudy Cruz ku manera un kobarde ta garabo djatras, hinka bo paden, tene bo tres ora sin papia ku bo, sin hor nada. I despues nan no ta lei bo voor, nan ta bisa nan bai bo kas. Awel esei ta vrijheidsberoving. Anto tur e payasonan aki di mep, di Landsrecherche, nan tin kuenta i rason ku bai duna na e komunidat aki. Pasobra e detenshon di Marco a bira mas grandi ku e detenshon di Glenn. Pasobra Glenn primer boso laga bai mesora. pa opreshon polítiko. Pero Marco, boso kier a, boso kier a humiñ'é i bergons'é públikamente. Abogado Zuhaila Arends Marchena a yega e di, Komo no den? Pasobra ora yega einan, e di niun hende papia ku Marco. Ke boso djis hiba un hende paden, bent'é den un kuarto, ora kaba. Strob'é di traha. Strob'é di traha, ora kaba. Boso wak ku boso pega un barko, OM a bisa ku boso fout. Ano, bai yama Wari Nor, bai yama e polisnan uniformal, bisa nan, ey, E hende koke pa nos. Señora, bo no por keda na Aruba mas. Bo mester bai bek i haya bo straf aya bou nan, na Hulanda. Bo no por traha aki nan mas. Pasobra na Hulanda I bo nos pasa ta koe. bai keda, ki ora ku nos wak bo den un zak, nos ta bai zoom riba bo i kuestioná bo. Nos ta bai eksponé bo na Aruba. Mientras ku no tin un diskulpa públiko, nos ta bai eksponé bo tur kaminda. Wak bo no sali mes bai ningun kaminda, ningun zak. Pasobra unda ku nos wak bo, nos ta bai kima bo. Nos ta bai kima bo. Bo por rabia, sapateá, detené nos tur, pasobra bo no por hasi nada tòg. I na Hulanda bo lo por hasi koki. Na Hulanda bai ta tene un miembro di prensa aki, lo bo ta sin trabou. Pero aki nan nos tin un PGI politikamente nombrá dor di mep ku awoki ta tin miedo. Esaki hasi ora di tene un minister laga e bai di biaha pasobra e tin masha miedo di su di su amiguis Evelyn. Pero PG un dis ta bin kambio den gobernashon manera bo ta sintiendo no. Manera bo mes ta ripará ta bin kambio. I si bo no por bo no por stand the heat bo tin ku get out of the kitchen. Pasobra bin un kambio di gobernashon e chèns ku bo ta bai sobrebibí ta mas chikitu segun mi. I bo ta lagando kara di hustisia na bèrgwensa. E detenshon aki di Marco Espinosa ta demostrá ku bosnan, señora, bo no tin e regí di hustisia den bo mannan. Bo a laga mep tumé. Abo mester a para. Ora un kos ta robes tambe den hustisia, abo tin ku sali bisa bo sa kiko, e kos aki no a bai bon, mi ta korigier. Pasobra ami ta hefe di hustisia. Pero bo ta keda ketu, bo ta baila ku nan, bo ta detené Glembert, lag'é bai, pero Paul boso no ke laga bai. Paul ta malu di bèrdat, pero boso ta lag'é bai. Pasobra e ta yu di Cruz Bashí, e no ta yu di Betico, e ta yu di Edison. Entonces nos tin ku trat'é diferente. Meskos bo ta wak awor Glembert ta haña un trato, Andy Cruz ta haña un otro trato. Pasobra e ta primo otro banda. Pero PG bo no por kai den weganan aki. A pasa mas ku dos siman ta bayendo. Unda bo diskulpa keda? Abo ta kabes di hustisia. Òf nos tin bay entrega un keho te na korte na Kòrsou kontra e handeling di Openbare Ministerie na Aruba, kaminda ku politika ta metí dip dip den hustisia na Aruba. Dip dip. I nan úniko trabou tur dia ta buska Speed ku Patrick pa sera, pasobra nan boka ta muchu grandi. Pero nan no a logra ainda. A purba con coy loco di radio, purba sera Speed, purba sera Marco. Te awe bo ta wak, bo ta wak, no tin noticia polis riba tur e website, tur e corant. Tur corant na Aruba, tur website na Aruba tin tur accident, tur atraco, tur co. Con nan yega? Yega na skina, sina nan yega na haña. Dus tur hende sa ki ta going on. Pero binticuatro ora ta un target politico. Which mi ta comprende pasobra nos ta critico contra gobierno. Pero loke si mi no por comprende y mi no ta bay tolera pa nos husticia sucumbi pa presion politico. Pasobra esey ta peligroso señora PG. Awe e ta facioso pa binticuatro ora pasobra ki ora bo sa un chance bo ke detene nos hendenan, bosan ke stroba nos di traha, gobierno publicamente ta persigui nos. Bo ta wak nan ta saca un propaganda di un compania di gobierno manera AWSS, e lugar di awa sushi ey, di Ton Royer, e ta pone propaganda na tur media menos binticuatro ora. Anto despues nan mete den parlamento bisa cu nos ta e media mas grandi of den conferencia cu nos ta e media mas grandi. Pero mi, Y bo ta laga nos afó. Mi ta orguyoso cu bo ta laga nos afó, si, no? Pero, pero pa, pa, pa Pueblo. Pa pueblo y pa bon gobernacion e no ta bon. Den fin di siman Elmar a tene un evento, Palo. Nan a bai cu delastro un website di noticia, delastro un media. Cu ta, pasobra e media hopi di nan ta liga politicamente na mep. Anto nan ta bai nan, oh, paga nan hen sen pa nan hasi propaganda pa Elmar. Binticuatro ora no ta ni invitacion ni propaganda. Ochi, atrobe. Pero bo staan ta hungando cu boso mesun pan, no? Mi no ta mind, pero e meneer aki, director di Elmar, bo ta hungando cu bo pan, mi ruman. Pasobra bo ta bezig ta run e negoshi Politicamente bo no mag. Abo ta directeur di Elmar. E juffrouw PR ey e tin cu zorg pa tur media haña meun trato. Bo sa yama conferencia di prensa keda sin invita binticuatro ora. Y y y mi a mira Shono ta haci un comment poco di Claro. mi amigo Shono mi kier a pidi un favor no comment please. Shono No. di con bo ta comment riba bo No. yu cu tin caso contra dje oki riba su integridad den Grant Thornton. Comment riba esey Shono. Common ku Edsel Lopez a kuminsá un kaso kontra Jan Ruiter i bo yu muhé na Grant Thornton pa integridat di Grant Thornton. Grant Thornton ta gaña, un accountant ta gaña riba sifra di su meun kompania. Awor bo ta kere ami por konfia Grant Thornton mañan pa chèk e sifranan di Headlines Group si nan ta dispuesto pa gaña riba e sifranan di Grant Thornton mes? Te ku Edsel Lopez un kaso seis di novèmber si bo no sa shon no. Bo yu muhé mester bai dilanti korte, pasobra Edsel ta kuestioná i ta reta su integridat. Ke men komentá riba esei pa nos, asho no? Bo yu ku ta direktor hefe na Grant Thornton a manipulá ku sifra di e meun kompania di Grant Thornton, pa kual un kaso den korte kuminsá. I mi ta pidi bo, por fabor, no. comment ariba kontra nos ariba asuntunan di politik. Mi ta dispidi bo na manera nechi, sho no. Please, no hasié. Please, no hasié. No hasié, pasobra bo ta bai problema. Anto, shonan, promé ku nos sigui, mi kier a bisa lo siguiente. Awor bo tin Berkshire Hathaway Home Services Aruba Realty. Harold de Koning tin un number di telefon, skucha esaki i hasi number, anotashon di e number aki, 731 7192, 731 7192. Harold de Koning ku ta partner ku Berkshire Hathaway Realty Aruba ta brinda servisio gratis pa deskubrí e berdadero potensial di bo propiedat residenshal i komersial. Pone atenshon. Su eksperiensia, 35 aña den mundu di benta di propiedat. En ta kualke realty, pa bo sa. Pakiko awo? E merkado di real estate di Aruba ta den un boom i uplift. Hopi demanda internashonal pa propiedat. E ta konektá bo propiedat mundialmente ariba tur plataforma lokal i internashonal, 35 website mundialmente. E konosé e merkado di aden i afó. Ta brinda ekspertisio komprobá. Ta usa solamente materialnan di super kalidat di fotografia, drone, drone shots i tours virtual. Konfia den mi pa fasilitá tur dokumentashon kompliká nesesario. Abo tambe ke ta parti di e servisio aki di Berkshire Hathaway Home Services Aruba Realty? E ora bo por yama libremente pa un konsulta. E number di telefon, tuma nota di dje mesora, skibié mesora, mi ta daba un chèns pa buska ku skibi, 731 7192. 731 7192. Bo por email nan tambe na harold punt dekoning at bhhsaruba.com. Esei ta loke bo por hasi. I tambe bo por scan tambe e QR code eh, ku nan tin. Hermano, bo manda esaki pa bo, feita un pan, bo pone pa mi. Si bo tira un bisa den bo chat, bo manda e fei shetori mainta, si mi no ta hera. Pero segun mi ora bo ta drumi, ki mene ora ei ta, ora bo landa bo ta wak ki tin. Anto e ora ei, em, esei mi kier bisa bo, Berkshire Hathaway Home Services, Aruba Realty, anto den e kaso aki, Harold de Koning, a partner ku Berkshire Hathaway Realty Aruba, ta brinda servicios gratis i deskubrí e verdadero potensial di bo propiedat. Anto, em, residencial of comercial. Su experiencia, 35 aña den mundo di benta, propiedad. Den bo email, meneer. Si, bo check pa mi, por favor. Si bo ta controla bo mail den dia, bo por wak. Anto, e mercado di real estate di Aruba, aki rato mi ta pone cu QR code, tambe pa bo me wak, ok? Aki rato bo ta bay haye. Aruba tambe, mi kier avisa bo cu Off Lipstick and Reels Fashion Aruba, Off Lipstick and Reels Fashion Aruba ta keda na Tanki Leender, pariba di Los Cafeteros. Einan bo por pasa libremente y probecha di e pañanan procedente di Brazil, jeans masha bunita mes, cortico y largo, blusa masha bunita, bermuda pa hende homber bay lama, zwembroek, bikini, zwempak, hopi paña bunita, tur procedente di Brazil y den style. Bo sa ku na Brazil pañanan ta masha nechi mee. Wèl, bo ta termo tambe, traha den style i hopi kos mas ku nos por hasi pa bo aya na um, ku nos por ofresé bo. E ta keda pariba di Cafeteros na Taguilender den e mole i nan e ta keda. I manera mi a bisa bo ta Off Lipsticks and Heels Fashion Aruba. Esei ta un lugar bonito aki, bon servisio, nan ta warda bo. Nos ta bai sigui ku mas informe pa e komunidat di Aruba na e momentonan aki pasobra nos tin hopi kos mas ku nos tin pa bo awe. Djis rekorda bo si ariba Smart System Security. Si bo ta buskando alarma, kamera di seguridat, 588-4259. Tuma kontakto, nos tin patruya riba kaya ku ta yega mesora. Island Finance, 30 mil florin te hasta nos por fia bo. 10 mil, 15 mil, 8 mil, 5 mil, hasta 30 mil. Island Finance, bin serka nos, nos ta kla pa yuda bo ku un loan. OxyPlus, bo sa ku OxyPlus ta un ta ta kapsulnan ku bo ta bebe i ku ta yuda bo pa bo bo suku, bo diabetes ta bou kontrol. Tambe pa bo bista e ta yuda bo hopi. Pa sirkulashon di sanger e ta un e ta hasi magia mes. E ta hopi bon pa bo kontrolá bo triglicerides, bo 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 kolesterol, tur esei. Anto awor aki bo ta bai na Botica Santa Cruz, anto bo ta haya sample gratis di Oxi Plus. Botica Santa Cruz, kumpr'é Oxi Plus di nan i bo ta haya sample gratis tambe seka nan. Probechá, esei ta Oxi Plus. Primito Pest Control ta e raton matadó. Mi kier recorda bo cu na Primito bo ta haya awoki botnan cu bo mes por usa. Por ehempel, e fly away, e pa musca, pa carpata y tambe pa carpata, pa fruminga. Tur problema, pa djaka raton, nos por yuda bo cu tur loke ta conan cu abo mes por usa. Of si no, nos mes a bini duna e servicio tambe na bo cas. 588 4000, nos kiosko ta keda Pariba di Subway of Nagico na Dakota. Bo ta buskando material di konstrukshon? Koi mantei pa bo. Arma bo kas paden i pafó i keda kla mesora. Esei ta ku Kooyman. Kooyman ta warda ariba abo na Wativos Boulevard. Tambe Aruba, Gloria Ta kaminda bo bo wak pelikula sintá konfortablemente i asta bo por pasa woki mèrdia kome na un di nos restorantan, e PF Chang, e Olive Garden, Starbucks fei trempan, ku bo kòfi, bo te, bo desayuno, sinta trankil einan, hasi bo meetingnan eiden sintá, tin wifi, hasi bo lèsnan, probechá, kome dushi, traha bou di un dak. Nos ta warda bo. Nos tin Gloria Market, un supermarket ku tin e denan ku kosnan masha nechi mes. Tambe bo ta haya e lugánan manera Stay and Play, kaminda ku bo por hiba e muchanan tambe bai hunga, etcetera. Probechá, probechá, nos stay. Ala, laga nan pasa, no? Sí. Tambe Aruba, um, esei ta e Gloria. Mi kier bisa bo tambe ku AirTag tin bo airco pa bo. Bo ta buskando un airco nobo. Awel, AirTag tin e airco nobo pa bo. Bo ta keda na, e ta keda na Koolstraat 2. Nan tin un ganga wor aki riba airco Cool October. E gri. Buska di bo of yama nan, e tin free delivery, 583 9944 y bo airco ta yega caminda cu abo ta. Apex ta na Barcadera y nan bo ta haya bo cement, santo pa basha, santo pa pleister, klinkers, eh, tur loke bo mester, nos tene pa bo aya na Apex. Tambe restaurante di Wine and Dine, bo tin gana di come dushi den playa, Café de Plaza ta warda bo. Surfside Beach Bar ta ei pa bo. Tambe bo ta haya Ke Pasa, dushi lugar pa komi, kombersá, dal un wijntje òf un champaña prosecco. Tambe nan tin pa bo Pascal. Bo konosé esei? Bo konosé hende ku ta usa prosecco? Ok. Tambe Aruba, unda? Tambe shownan kordando bo ariba Post Aruba NV. Si abo ke servisionan, bo ke di kurir i bode. Ora ei. Um, nos quer recordar riba Post Aruba NV 592-0804 te number di telefon. Tambe restaurantan di Blossoms, do Oshambo, vai visitar Blossoms de luna de oktober, probecha pasobra nan tin 20%. Si ba si aña, eh, luna aki, anto boki bo bohende nan bai come, awel e ora ei, bai tranquil na Blossoms pasobra tin 20% di descuento pa tur local. Bai come cu nan sabroso. Dushi luga wan bo pa bo come. E kokinan ta entretene bo. Eyne mes e teriyaki masha dushi me pa come. Un seis sinku ta e number di forenses. Abo ta envolvi den un accidente, yama un seis sinku mesora pa nan documenta e accidente. Y ora bo yega na bo seguro, tur informacion. Tei, danki na 165. A to Z, Roof and Home Restoration. Si bo tin problema ku dak di kas, dak di negoshi, yama A to Z mesora, shete 41 48 dies, i nan ta drecha e dak, laga e dak nobo nobo sin lekage, brother. Esei ta e trabounan bon ku tur hende ta kontentu kuné, hasi pa A to Z. Atco Heavy Equipment, Si abo mester move un container di un lugar pa otro, yama Atco Heavy Equipment awe mes. I tambe, si bo ke rosa tereno, basha un edificio bieu abou pa bo traha cos nobo, nos ta handle e pa bo tambe. Office Systems Aruba, e supermercado pa tur loke bo mester pa bo oficina. Tambe e set om des ta e stoel di oficina cu ta cuida bo lomba trahando oranan largo. Tambe mi kier a bisa bo cu Office Systems ta e supermercado pa tur loke bo mester pa educa e muchanan den klas, bo materialnan cu bo mester. Nos tine pa bo tambe na Office Systems. Frankrijkstraat nos nos ta situa, anto nos tin un personal amabel semper pa yuda nos clientenan. Nagico ta e seguro cu por sigura bo propiedad, duna bo seguro, bende bo seguro di bida, seguro di entiero, seguro di bo vehiculo. Y nos por bende den un pakete completo y bo ta haye na bon prijs. Esey ta Nagico, e seguro mas gusta na Aruba cu e miho servicio tambe. CarQuest ta ey pa bo, CarQuest ta keda na Piedra Plat. Bo tin gana di kumpra un tapijt pa bo auto, wiper, tapi wiel, bateria, tire etc. Kosnan pa hunta bo tire di auto, CarQuest tin tur kos. Si bo mester verf pa spuit auto, bo mester tambe buska piesa pa bo auto, nos por order e pa bo. Si bo ke service bo auto, nos tin tur kos. Bai ayanan nan ta warda bo. Fast Ticket en Branch ta ei, si bo ta bai biaha, bo ke bai biaha, awel e ora ei. Fast Ticket en Branch ta kla pa yuda bo, pa bo haya bo ticket pa bo bai biaha, kaminda ku bo ke. Nos ta yuda bo einan personalmente, nos ta keda riba Eddie Smith Boulevard, pariba di Wendy's Boulevard, einan nos ta situá. I nos tin un personal hopi amabel pa atendé kada kliente ku yega serka nos. 583 5353. Ecogas tin bo bòter di gas. Bòter chikito, no sa bòter chikito? Nos tene pa bo. Ecogas, bòter di gas. Nos ta bende bo. Pueblo ta contento cu existencia di Ecogas. Tanki Flip, paga na bentana, sigui bai, Oswin Felipe ta saca e bòter bashí, pone bòter yen pa bo. Nechi limpi limpi. Pa bo bai kuné. Na San Nicolas, patras di e planta di, ex planta di refresco, den Bennastraat, su tras, tambe tin Ecogas pa esnan pariba. I kampion ku ta warda bo ku su mochi, e mochi di e mochi di pargo fresco, bai lihé pasobra ta kabando, filet di jampou, nada di weso, puro filete. I tambe wan stek ku kabes di jampou pa bo smor o bo traha sopi. Tur esei nos tin pa bo. Ok, lami wak si alaha e koko pa pidi awor ei, pasobra esei ta di mi chèp so bo mester mester puntra no. So e ke men e haye. En haye, en haye. Pone wak. Awor si bai e QR code ruman, pone pasobra esun ku mester di e servicio di Aruba Realty Berkshire Hathaway Home Services, bo por tambe nan tin nan nan tin nan um, bo por scan e QR code trankil i nan ta yuda bo kunel. No, te guardando alano, se lo bai download, lo bai Pero anyway, aki rato nos ta pasé pa pa boso por wak e QR code. Aha, ya. Ok, esaki ta esun ku bo splika bo wor ei, e bo por yama nan libremente, bo tin algo ku bo ke sa mas di loke ta real estate, 731 7192, 731 7192. E merkado di real estate Aruba ta den un boom i uplift. Ken probechá hopi demanda internashonal pa propiedat, e ta konektá bo propiedat mundialmente riba tur plataforma etcetera i bo ta un QR code tambe ku awor aki mes bo por hisa mas ariba bai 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 baha no ariba ariba bai bai ariba ya meneer aina e ta meneer anto bo por scan e QR code aki trankil sin problema i konsultá ku nan na 731 7192 731 7192 i kla bo ta ke men scan e QR code I bo ta haya tur informashon di loke ta e servisio ku nan ta duna. 53 minuut, a mi ke trese esaki padilanti ku awor ki kampaña kuminsá ofisialmente djabièrnè último nos a entrega a pueblo partidonan polítiko diestres partido polítiko a entregá nan listanan. Y awe ta inicia for di mainta te cu anochi durante un siman largo tur hende tin oportunidad di di e caso aki bay firma. Ta firma pa sostene lista. Ocho partido politico cu no ta den parlamento awe mester di sinku shin ochenta i seis firma cada un pa nan por participa na eleccion. Tradicionalmente, historicamente nunca yega di pasa cu un partido no a cera e firmanan. Solamente un bia cu partido abo a keda afo. Tur bia e partido ta hañ'é y manera cu Marco a señala mas trempan, hasta partido HTC den e eleccion pasa a haña menos voto cu e cantidad di firmanan cu el a haña pa participa. Entonces hopi obvio cu e partidonan mas grandi a bay firma pa nan, pa nan participa. Un strategia politico. E tin te maken cu rechtszetel, etcetera. Pero locual cu mi ke bisa si algo, pasobra nos ta hopi critico, y nos ta critico cu tur loke ta placa di pueblo. Si mañan Speed ke coge su placa gast'e completo, ta di dje ta. Ta su cuenta ke ta paga su cuenta di coriente, su hipoteek, su auto, su baina. Pero di dje placa ta. Pero momento cu bo ta gasta placa di pueblo, e ora bo ta tin problema cu nos. Mi ta mira cu campaña cuminsa y mi ta mira esey mes, autonan ta coriendo, manera auto cu bo ta wak y mi kier pa bo zoom in pa bo mira e nummerplaat, pa bo mira kico ta mi problema eigenlijk. Mi problema no ta e auto, mi problema ta e nummerplaat ta A seis sinku un sinkuenta. Pa bo sa ku nos tin nos tin akseso tur kaminda. E auto aki tin bandera di mep riba dje i si bo wak e otro potret bo ta mira ku ta kampaña ta kampaña ta kampañando ku e auto aki. Bo ta mira un grup foto, bo ta mira minister president, lider di mep. Un galiña masha nechi pone dje claro ta un paskel ta hana mi no conoce si pero mi ta yam'e mi acto acto prima mi ta kere ke ta paskel di Sabaneta pero pe fam dor ke ta paskel di naturalesa e ta bunita kaba ke men Evelyn tabatin mester un paskel pa yud'e riba su lista di mep kòrda bis'e ku bo sa buska tur manera pa sera mi si no bo sa buska tur manera pa kaba ku mi pero awor ta un paskel ta bin Ta kon Richard Visser a bisa, un Pascal a bin bench press e partido mep awor ku number bintinuebe pa purba salba loke a resta di kandidato pasobra e otronan ta òf será òf detení òf sospechoso di hustisia. Pero mi problema tampoko ta e jefrou Pascal ei. Mi problema ta e outo ku tin den banda ei i ku ta kampañando huntu ku Evelyn Wever. Ora nos a bai mira e number plat A seis sinku un sinkuenta ta un outo Hyundai. Creta. Marca Hyundai modelo Creta, color shinishi. E auto di aña 2018. Anto bo sa ken, di bo nomber di ken e auto ta? Bureau Minister van Algemene Zaken. Esey ke men ku pais Aruba ta lease auto pa coordinadornan us'é awor den campaña ku bandera di mep riba dje. Anto pa mi kon kita koy shouro. Onethisch, mi ke sa hasta e ta un tiki Castigabel. castigabel contra ley, mi no ta sigur ki ley bo por aplica p'esey. Pero, pero Pascal. Pero esaki ta Eigenlijk- mal u y mi ta spera cu nos amigo Rossi Marchena, cu ta presidente di Conseho Electoral, tira un bista riba e maniobranan aki, pasobra asina ei niun partido no por bay gana mep. Si abo ta bay usa placa di pueblo, auto di pueblo, hende riba payroll. E auto mag hita nan mes. E auto, pa, e, pa cuminsa. Y number dos, un auto di dienst, auto di gobierno, no por tin sticker di niun partido politico. Bo mester ta apolitiek. E, Ah, pero e, nan- e ta di, e ta di land Aruba. Nan tin a number, nan ta kere ku hende no sa. Nan ta Ah, ten, wel. asa tenda ta tenda preto preto. Wel, Pero nan eh, auto di hasi fiesta. Ay, aki nan bo ta, aki nan na 24 horas acceso na tu cobra. Ke men, nos no ta promete noticia por nada. Aki nan bo ta mira hasta e adres LG Smith 76, tur caminda unda e auto ki ta registra. Y nos ta bay vigila. Nos ta bay vigila tur e meneer. Miskien bo bisa bo, Andy Cruz, gobernador ki te trabou, te cu ayera ainda ta ke auto di gobierno. E tin cu entrega e auto y e tin cu entrega su celular. E no mag usa celular pasobra bo no ta empleado di gobierno mas. Aparte cu e no por firma nada mas, e no tin acceso, e no mag drenta cocolishi mas tampoco. Mesun trato cu bo sa duna Glembert. Bo sa kore desaktivá email di Glembert momento ku nan detené. Pa mustra kon streng Evelyn ta ku famia di Betico Cruz. Ha, ku Andy ta mene kargé, ta víktima. Anto, Andy Cruz si bo por keda. Ainda ando segun ta kla. Bai me, ta víktima. E ta víktima kaba. Kon bo sa ku e ta víktima? Ta polis bo tanto òf Evelyn tin akseso na e dossier di Landsrecherche? Pasobra abo ya a duna un oordeel kaba riba un kaso. Un stemadvies. I awor ki nos ta garando mep. Ta campañando cu auto di dienst. Paco di caba nan a bay Pos Chiquito, tambe nos a mira pero mi no por a prueba. Pero awoki mi por prueba cu Evelyn Wever Croes den fin di siman ta campaña cu auto di gobierno. E cos ey no por. E no mag. Bo ta imagina bo un auto di tur na steker di binticuater ora cu bandera politico riba dje? Ta pa nos kita hende for trabao mesora. E no por. E ta contra negoshi, ta contra gobernacion, tur cos. Y no bin bisa mi, si, pero otro partido a haci den pasado, paso e, e, si otro partido a haci den pasado, tambe ta robes. Tambe ta robes. No mag. Mas e cheque blanco tambe cu tin nan. Zoom e, e number. E number chikitu si. Kere ku ta lease auto. Ora ta number chikitu si nan e ta mi no ta kere ku e ta di di land Aruba e ora pero e numbernan di lease mayoria bia ta numbernan grandi pero mi no ta kere esei te pero nos lo sigui vigila y nos ta manda un mensahe tambe na e coordinadornan e chupadornan di kokolishi bosnan bai kore ku dienstwagen ku bandera nos ta bai luru bosnan y nos ta bai expone bosnan na comunidad. Pasobra Sin acceso tur caminda, mane boso me por a mira. Que men... No falla ki banda. Ahora bai investiga, no, nos tiene no llave, hopi tempo cabo. Di tur tempo. Y bai investiga no mas, paso no problema. Pero nos dice, e problema no ta con 24 ora a yega na e prueba. E problema ta cu bosnan di mep no por core cu auto di dienst durante campaña cu bandera di mep. E coi no por. Y mi ta spera Electorale Raad mira esaki tambe di cerca. Segun mi Manolo ta representa mep den Electorale Raad. No, pero segun mi no tin mas. Ami no sta seguro. Segun mi nan a pidi pa tin hurista so y Manolo net no a keda kla ku skol di universidad. Net no a keda kla. Pero segun mi ku Rosy Marchena a pidi bij voorkeur pa e partido nan manda un hurista pa dilanti pa ta den Electorale Raad pa yuda nan ku e procesonan huridico pa comprende ley. Si no bo ta pasa bo henter dia ta splika nan kiko ta ley. Anto esei no por ta e idea. Pero mientras tanto bira dos or di merdia. Esnan ku awor ta puntra, e wak, e dia na awe, awe i tur e dianan aki bo ta mira tin training i awe ofisialmente e presidente di Surnam a yega Aruba. Foi mainta trempan e ta na Aruba, ke men si bo mira tur e movishonnan, bo ta mira e mobile e e e como dice comando vehiculo di comando di cuerpo policial ta para net banda di caminda ta bay ta bay firma tambe den esquina banda di cinema e ta pa tin un miho bista tin camera tur coy den nan e president di Surnam ta na Aruba y bo ta mira tur e movicionnan cu nos amigonan di cuerpo policial motorisa vip team y etcetera nan a haci ful un training pisa y awe oficialmente e president di mi no sa cuanto dia ta keda bo sa cuanto dia ta keda? Anyhow, con tal cu e ta na Aruba, e ta haciendo un bishita oficial. Poco di dos, tres siman pasá, Evelyn tambe tabata na Surnam. Y awoki e presidente di Surnam a bin Aruba. Pues esey ta, presidente cu ta mira cu tin yey movicion, polis, brommer, etcetera. Esey ta e motibo cu e ta. Y tambe mi por bisa bo cu te cu awor ora Marco ta tey, Patrick a bisa bo, Patrick a bisa wori ku mester 586 vot, eh, firma. 586 firma, ku ta 1% di último em, kandidaat di hendenan ka vota. Anto em, HTC ta, em, ta na di tres lugar. Subi? No, HTC nummer 9, no? No, HTC tin nuebe firma. HTC tin nuebe firma. Ma pasa nan dos tres bia durante mainta ku solo kayente ku tin airco me di baina airco ta fria den auto. Pero e homber ta para den solo ku su pankarta buskando hende pa bin firma. HTC nuebe firma. UPP di Giovanni Trim e ku a bisa basta ku bochincha. UPP dos firma, dos firma. Be tin kuater kandidato. Esei ta mi problema. Bo tin kuater kandidato riba bo lista pero bo tin dos firma. Ke men ni bo mes a firma pa bo mes. Hermano, e nivel di bèrgwensa, bo boso ègt ke bai pas'é den e elekshon aki? Mi a para bira ku kon ku ta, ken ku ta, bo ta inskribí, anto dos firma pa UPP. Mi ke men ni bo shin bai firma pa bo. Mia tin tres firma. Mia tin tres firma. Mia tin tres Pero firma. sinku kandidato. Ok. Anto LPR ku Curpa tin 43. LPR y Curpa tin 43. Futuro tin 176. Partido Red tin 57. Red tin 57 firma. LPR ku Curpa tin 43. Futuro 176. Ama kere ku Futuro lo ta bai ta esun lider pa e koki. Pero e ta con ku bin e ta e ta e ta un e ta un e ta un sorpresa si ku koki PPA un dal 205 ku a tuma na kabes. Otmar na kabes dal 205 firma kaba Den mitad prome dia. ku merdia. Esaki ta un señal hopi serio pa otro partidonan y mi ta sinti ku futuro tambe lo bay logra. Pero amo a kere ku futuro ta mas fuerte ku PPA pero Otmar a sali rabia y mi a topa ku ku yama señora? E señora di Pieterstraat pabou ya di di pabou Asha Asha no e? Ah si e lider di campaña di Otmar. Esser si mi a top'e awe anto mainta trempan no e bori no e bori mei no e bori mei. Sali trempan casi merdia caba si ruman. Mainta trempan ta seis ora ya. Ami ta foi seis ora ruman foi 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 mi a top'e nuebe ora y mei ta desayuna e ku un señora anto e di ku mi ombo mi di ku mi bisa kompa bai firma kaba e di kon por laga anto bo sa kiko no 90 no kon e komi e di ku mi di 90 por ehempel 90 di Otmar su hendenan ku tabata sostene 80 tabata tei pa firma mi ta trempan asina el a bisa mi. Y esa ken ta sostene no? Awor ruman y awor bo ta wak resultado e ta bisa bo ku ta asina ta 205 hende a firma pa PPA kaba ku Otmar na kabes y sigui pa futuro ku tin 176 ke men e ta e ta esei ta es dosnan ku prome ku mi ta mira kaba ku ta bai logra y UPP ta na dos su bochincha e hendenan ku e ta pidi pa bin hasi bochincha kuné no a yega ainda pa firma su lista ke men e ta bai ta dianan largo pa varios por ta pa pa PPA ku futuro e lo bai ta dianan kortiko pasobra ta bai keda kla lihé. Pero papiando di partidonan politiko nos ta papia awoki di Walter Koos. Dikon? Pasobra djabièrnè durante ku nos tabata bezig den enfoke na momento ku Wendrick Cecilia y Mike Eman a a sali for di e porta kaminda a kabi entrega lista mi ta e prome pa haya lista a kai den mi telefon. Como por arte de no, no, magia. No, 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 un, un, un persona, un persona, mi tin hopi respet p'e como abogado, ku ta un dje prome liñanan tambe di, di partido avp, A manda mi. Ma koe koe mi a mand'é mesora den nos chat group. Mi di kuné, bo sa mira e koki? Wak ken ta number un riba lista? Wendrick Cecilia. Anto e ora ei mi di, well, esaki ta un kos serio. I di bèrdat, na momento ku nan a baha i nan a bin papia, Mike a lòs e bòm i el a bòlter e kos di bèrdat. I Wendrick Cecilia awoki ta enkabesá Partido avp y Mike ta bay number number 29. Esey ke men ku tur esunnan di 6 bay ariba a baha un posishon. Ke men esun ku ta 29 bira 28. Bo bisa por ehempel Marlon ta number diesun a bira number 10. Sonali ku ta number 9 a bira number 8. Segun mi Clifford tambe a baha un si mi no ta hera. A bira shete, ta ocho bira shete. Ke men, pa bo komprendé kon e koki a bai, e tabata un sorpresa i un akomodashon pa tur hende. I nos tin den studio den momento aki e persona ku ta na kabes number un riba lista di avp, Wendrick Cecilia, pa bai konta nos si koki a bin manera un sorpresa. I mi ta sinti ku apart ku bo ta ku Mike Eman tur kaminda, bo a el a rekonosé bo potensial tambe, Wendrick. Kon a bai? Felis tardi Speed, felis tardi Patrick, comunidad di Aruba un felis siman, un siman bendiciona. Pa mi ta un placer di por forma parti di e programa awe tardi y manera pueblo a pidi, nos a cumpli, nos a bolter e cos. Crioyamente bo ta bisa, caya pidi, caya haya. Nos ta di opinion cu e eleccion aki ta un eleccion den cual cu nos tin cu bay presenta cambionan drastico, cambionan fundamental, Kambionan radikal den gobernashon di nos pais. I esaki ta reflehá tambe den e lista ku nos a presentá djabièrna. Nos a subi e trapinan pa Electoral Raad. I nos a subi e trapinan ku intenshonnan fuerte i firme ku nos ta bai bòlter e kos. Pasobra nos komunidat mester speransa. I esaki a trese no solamente speransa pa nos, pa nos komunidat, krea entusiasmo bèk, krea speransa bèk den nos komunidat, pero tambe restorá e konfiansa den polítika, ku kambionan ku ta parse imposibel ta posibel, ku ora ku nos bisa ku nos tin dies punto ku nos ta bai realisá esakinan, ku nos tambe por bisa ku di bèrdat nos ta willing pa hasi kambionan drástiko pa tur esnan ku ta biba na Aruba por konosé un mihó quality of life. Bo konosé prosperidat, felisidat. I ta un momentonan di di hopi emoshon. Ta momentonan ku nos a disidí huntu, man den man, ku nos ta bai uni komunidat, ku nos ta bai uni eksperiensia, pasobra eksperiensia ta konta, man den man ku e generashon di relevo, pasobra na e momentonan aki ta esaki ta lokual ku Aruba tin mester. Aruba tin mester di e kombinashon di ámbos faktor pa nos por bai kambia e situashon di nos pais. Ayera Kanando den bario bo ta skucha den e bos i e sentimento di nos hendenan ku nan ta anhelá na un kambio, pero e kambio mester ta drástiko, e mester ta fundamental i ta esei ta lokual ku nos a hasi djabièrnè. I nos ta sigur ku nos a sakudí e panorama polítiko i mi ta sigur ku e mesun entusiasmo ku nos a sinti den komunidat, e entusiasmo ku tin den partido, nos ta bai trèk esaki te seis di desèmber na momento di elekshonnan i nos ta konfia, nos tin e konvikshon Ku nos ta bai tin un resultado viktorioso. Kiko tabata e diferensia den e anochi di soño di djaweps ultimo pa djabièrnè i e anochi di djabièrnè pa djasabra? E sentimento di djabièrnè pa djasabra mi ta kere pa komunidat tabata un sorpresa, un sorpresa ku mi por bisa agradabel, pero tambe ta un momento di hopi emoshon, pasobra ta un momento transedental. Bo ta mira ku un lider ku di humildat di su kurason, a disidí di satisfasé su komunidat i esaki ta karakterisá e liderazgo di Mike Eman. Sakrifisio pa su komunidat, entrega pa su komunidat i ami ku hopi responsabilidat huntu ku tur e restonan nos a disidí ku nos ta bai trèk e lista aki i Mike ta bai pusha e lista aki komo lijstduwer i esaki ta lokual ku nos ta bai presentá pa nos komunidat e djaweps. Berdaderamente tabata tin varios diskushon. Mi ta kere lider di partido Mike Eman a splika kon e dinámika tabata ta, pero djabièrnè nos ta mira ku e sorpresa bini mainta, e sorpresa bini mèrdia, unda ku berdaderamente nos ta bai bòlter e situashon. Pasobra komunidat di Aruba mester na e momentonan aki invershon den mehorá aspekto di bida di nos hendenan. Meresé un ekonomia revolushoná ku oportunidatnan nobo ku ta krea empleo di kuponan nobo. E fondo di inversion cu nos mester pa Aruba, sobra Aruba tin mester den inversion den varios area. Y tambe nos tin cu proteha esnan mas vunerabel. Nos mester ta defensor di esnan mas vunerabel. Y partido avp ta un partido di filosofianan fuerte. Manera mi a bisa, solidaridad pa cu nos hendenan, responsabilidad comparti, prosperidad comparti, sostenibilidad, cu e balornan aki canando dilanti, Mi ta sigur ku nos lo bai trese kambio. I djabièrnè tabata un momento di kambio drástiko, pasobra esaki ta lokual ku nos kier pa nos komunidat. Awor, Wendel, kon kon prepará bo tabata ta? Ki ora nan a kuminsá informá bo ku ta evaluando? Mi ta kere Mike malo yamá un mardugá lo ta, pasobra ora ke ta kuminsá pasa su kabes, e no a drumi dia ei lo ta. Por ta e su sangre ta asina kayente, pero Kon bo ta mira i kon prepará bo ta ta ora ku nan a presentá e opshon aki na bo? Kiko bo a hasi? Kon bo a reakshoná? Sí. Partido avp semper ta un partido ku ta prepará pa goberná i pa es motibu semper nos ta selektá personanan di kalidat. Lider di partido Mike Eman ta eskohé su ekipo ku ta personanan kapasitá i prepará i mas importante tin e kurason na lugá pa sirbi nan komunidat. Pa mi mes Den e parti di kon prepará mi tabata ta, mi a risibí e notisia algun rato promé ku esaki ta bai ta lokual ku nos ta bai hasi pa nos komunidat. Nos ta bai respondé. Djabièrnè. Djabièrnè. Ke men djaweps ainda bo ta ta number, otro number. Menos ku nan ta papia papia riba bo, deal bo ko, pone bo riba mes sakrifisio, ainda bo no tabata sa. No, no, no. E ta e ta un privilegio i un honor. Djabièrnè nos a disidí ku esaki ta e rumbo ku nos ta bai tuma ku nos partido. Esaki ta e lokual ku nos a bin ta prepará tambe. Lider di partido Mike Eman a prometé komunidat un lista di relevo, karanan nobo, oportunidatnan nobo i esaki ta e lokual ku nos a duna nos komunidat tambe unda ku eksperiensia huntu ku e forsa di esnan mas hóben den partido huntu nos ta bai trese kambio. I tambe ta importante pa menshoná Speed ku Riba e lista aki nos tin mas di dieseis karanan nobo, kandidatonan nobo, kandidatonan kapasitá i prepará ku tin un ánimo i un determinashon pa bai sirbi nan pais. I tambe por wak esaki tambe den Stephanie Sievinger, Sonali Acosta, Chris James, Otami, Derrick Kelly, John Hart, tur ta personanan ku a bin ta prepará nan mes. pa e momentonan aki. I nos a bisa ku e momento ta awor, pasobra e momento ta awor, ta un sentido di urgensia ku lokual ku nos a sinti den nos komunidat. Pasobra e kambio mester bini na un momento awor aki, den e momento aki, pasobra e ta urgente. Kaya ta papia ku e proseso no a bai fásil, ku e tim di eksperiencia no tabata kompletamente na fabor pa por ehèmpel abo bai na number dos e momento ei. Kon a sigui despues? Pasobra a bin e anunsio, euforia, hopi dust, pero e dust a settle un dado momento den partido? Sí, mi ta kere ku na momento di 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 djebièrnè ku nos a bai entregá e lista, nos por mira e resultado i e entusiasmo i e energia. I lokual ku nos tin ku komprondé tambe ku den partido avp tur persona ku ta forma parti di partido avp ta personanan ku tin un amor profundo pa sirbi nan pais. I ora bo tin amor pa bo pais esei ta e laso pa krea perfekto union. Pasobra esei ta lokual ku ta uni nos, e kousa di mehorá, di krea mihor aspekto di bida pa nos hendenan, pa mehorá aspekto di bida den nos komunidat, di nos pais, elevá nos pais un próksimo nivel. Duna nos komunidat un un gobernashon di ekselensia, pasobra lokual ku tin den momentonan aki ta mediokresia. I e amor aki pa nos pais ta lokual ku ta uni nos. I manera mi a indiká ku no tin un manera mas bunita pa deskribié, pasobra nos komo e generashon di relevo, si bo por yam'é asina, ta pará riba skoudernan di eksperiensia. Nos ta pará riba skoudernan di esnan ku a kani kaminda promé ku nos. Pero lokual ku nos tin mester den momentonan aki ta e union pa nos para man den man pa nos bai trese cambio y locual cu ta e parti di resistencia pa cu e cambio mi ta kere no por tin duda despues di djabierna cu nos a kibra tur e bareranan di di tradicion manera cu nan ta indica cu partido avp ta un partido di tradicion etcetera nos a kibra esaki pasobra nos ta kere cu si nos ta bai bolter cos nos ta bai bolter cos di berdad. Wendrix, Wendrix Cecilia sa kico ta nifica ta number uno ariba un lista di un partido? Sigur ku si. Bo sa kiko ta spera bo? Sigur ku si. Speed, Hopi trabou, hermano. Speed, mi a mi ta tin e privilegio di por a kana mas ku sigur kuatro aña banda di lider di partido Mike Eman, hopi serka di frakshon. Mi tin shete aña kaba aktivamente envolví den e organisashon di partido avp. Mi a kuminsá na un edat hopi yòn. Mi a kuminsá den e plataforma Hóbennan Profeshonal, di kual ku nos a instituí e promé tienda di lei I einan e interes a kuminsá desaroyá, einan kaba e preparashon a kuminsá. I despues di e último elekshonnan na binti 21 mi a risibí e privilegio di por traha hopi di serka ku frakshon di avp den Parlamento di Aruba. Kaminda ku mi por a kontribuí na diferente kontenidonan ku nos a presentá den Parlamento, dos, tres biaha presupuestonan alternativa, diferente amiendanan, diferente konseptonan di lei. Diferente proposishonnan di kambio, diferente moshonnan. Nos a bin ta prepará nos mes pa e momento aki. I mi a kana banda di di lider di partido Mike Eman. Nos a bai Hulanda, nos a hiba diskushonnan tambe na Hulanda ariba e transformashon di e e debe di nuebe shen miyon ku Aruba tin pa konvertí esaki den un fondo di invershon pa Aruba pa nos por hasi invershon den transishon di energia, pa nos por hasi invershon den waste management di nos pais, pa nos hasi invershon den diversifikashon di nos ekonomia. I tur e pasonan aki ta unda ku ami a atkerí mi eksperiencia, mi a atkerí mi formashon i mi por bisa ku mi a siña di e mihó lider ku Aruba yega di konosé. Awor, ami si ta kere, perdon, sorry. Ami si ta kere ku esaki ta un kos mas importante loke bo a trese dilanti, e nuebe shen miyon ku Hulanda ta kobrando Aruba i ku kada biaha Nos mester sali afó bai buska plaka pa paga i por ta un gobierno ta gaba ku surplus. Ami ta kere ta na su lugá i esaki ta un kos ku mi a poko tempu mi a bai Kòrsou pa bai kubri bishita di Mike Eman na Kòrsou. Anto el a papia ku diferente frakshon, el a papia ku minister president di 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 Kòrsou, señor nos amigo Pek Pisas y otro politiconan, lidernan politico, nos a bay bishita cas di señora Emily de Jong Elhage, nos a bishit'é na su cas. Anto e idea, pasobra bo tin cu busca un draagvlak. Sigur cu si. Y mi ta sinti cu cada reaccion cu nan tabata tin, pasobra nan tambe tin un debe pa paga Hulanda. No ta no so. Correcto. Tur tin di haber cu e pandemia, cu e placa, etcetera. Anto e placa aki, en bes di paga Hulanda, yega na un areglo, pero koke bo mester ta grandi pa bo hasié. Pasobra mi ta mira ku e interes di mep pa hasié no ta ei. Bo ta sinti ku tin un draagvlak. Anto tur e paisnan aki, Sint Maarten, Aruba, Kòrsou, nos tur bai huntu bai presentá e plan, anto e plaka ku nos mester paga Hulanda bèk. Nos ta kohe i bou di nan supervishon invertié bèk den nos pais, trese desaroyonan positivo, invertié den pueblo, etsetera. Esei ta loke, pero bon ku ta i pasa den pasado kaba. Loke avp ke hasi a yega di sosodé kaba den pasado. Kaminda e plaka aki, Hulanda nan a kohe, nan a kambia destinashon di e plaka pa invertí esaki den pueblo. Esei ta loke sosodé. I mi ta kere esaki ta e rumbo ku nos tin ku bai i mi ta spera ku Dios su poder ku si bosnan logra kaminda bos ke yega i ku abo na kabes dje partido boso bai den e direkshon aki. Pasobra uno bo ta mira bo ta mira ku tin invershon den pais e ta trese un desaroyo sumamente positivo pa hopi kos kinan. I mi kere Hulanda ta habri pa e konan aki. Kere mi. Hulanda ta habri. E tabata habri un tempo kaba den pasado i e lo tabata habri pa esaki tambe. Sigur ku si. E e portanan ta hanchu habri. Mi ta kere ku lider di partido Mike Eman tin yabi pa habri portanan pa nos yega, pa nos por konkretisá esaki. Nos a hiba vários diskushon na Hulanda ku entre otro diferente frakshonnan, lider di frakshonnan den Tweede Kamer. Personanan ku ta ta den Proseso elektoral na Hulanda ku a bira Tweede Kamerlid ku awe tin un influensia den e gobièrnu hulandes, manera e persona ku den Tweede Kamer ku ta segun mi e ta representá den Tweede Kamer Koninkrijksrelaties i e ta di e partido di Pieter Omtzigt ku ta den gobièrnu. Nos a sinta kuné, nos a hiba diferente kòmbersashon kuné, nos a hiba diferente kòmbersashon ku personanan hopi influyente na Hulanda, manera Piet Hein Donner, manera Jan Peter Balkenende. Nos a sinta tambe ku Rob Jetten di D66. Nos a sinta ku vários polítiko hulandes, vários institutonan hulandes. I ki bo ta sinti? Bo ta sinti ku lokual ku nan ta bisa ku nos ta wardando un kambio di gobernashon. Pasobra esaki ta un proposishon kreativo i inovativo na kon den Reino Hulandes nos por kolaborá ku otro. Pasobra e fondo aki no solamente ta benefisiá nan, pasobra si Aruba ta bai bon, outomátikamente Aruba no ta bai bati na nan porta bisa nan, hey, nos mester di sierto ayudo. Nan ta preferá pa Aruba sigui desaroyá, pa Aruba sigui progresá, ora ku nan tin ménos molèster tambe di Aruba. I nan ta bisa si ku e proposishon i e manera arogante Ku e gobierno aktual aki a aserká nan, no tin ruimte polítiko, pero si tin un kambio, tin e espasio polítiko pa nos por bai konkretisá esaki. Ya kaba nos a yega na vários palabrashonnan na Hulanda kaba pa na momento ku tin un kambio di gobernashon, nos bai Hulanda i hasi transformashon di e debe aki. Ya trabounan importante a wòrdu hasí, e base a wòrdu poní i awor aki nos tin ku bai i simplemente konkretisá esaki ku ta den benefisio di komunidat di Aruba sigur. Gobièrnunan di Hulanda, politik, yam'é politiek Den Haag, ta hopi inkliná na un relashon diferente ku Aruba i pa Aruba firma e Rijkswet pa tin supervishon finansiero. Den pasado e partido mep i partido avp mi ta sinti tin problema ku e paso ei pasobra nos ta bin haña supervishon di e hulandesnan riba nos maneho finansiero. Abo ta bin komo nobo i bo ta papia hopi awor di Hulanda pa nos estrechá lasonan. Bo ta konsiente ku esei ta riba mesa di parti Hulanda i ku hopi bia e gobièrnu aki en todo kaso nan a bisa nan si boso no tin firma e Rijkswet no bin mes. Dus e portanan ta ta manera op grendel, op slot. Bo ta mira ku nan tin un opening òf ta tin un kambio den pensamentu di avp riba kon e relashon ku Hulanda mester ta? No, semper nos a kere den relashonnan fuerte den Reino Hulandes, semper nos a kere ku nos por kolaborá a base di e prinsipio di win-win. Nos ta kere tambe ku Reino mester funshoná pa benefisiá nos tur. Nos mester tin lasonan estrecho pasobra mundu nos ta biba den un mundu globalisá, nos mester di otro, nos ekonomianan ta interkonektá i esaki ta hasi ku bo tin un potensia mundial manera Hulanda na bo banda. Ta krea hopi benefisionan i hopi oportunidatnan tambe. Mesun kos ku nos ta bisa ku e lasonan ku Union Europeo ta importante, pasobra nan ta krea sierto benefisionan. Por ehèmpel, den e kuadro di Union Europeo bo tin aseso na hopi fondonan, bo tin aseso na hopi asistensia den e desaroyo di bo pais. Pero spesífikamente ku Hulanda, nos tin e portanan habrí pa nos bai Hulanda i hiba diferente kòmbersashonnan. Esaki a wòrdu hasí kaba Den pasado, unda ku lider di partido Mike Eman a bai Hulanda i a negoshá diferente aspektonan ku Hulanda. Pa loke ta trata e Rijkswet Financieel Toezicht ku ta riba mesa, nos a bisa ku den kuadro di partido avp. Esaki solamente ta aseptabel si nos por logra realisá e fondo di invershon pa garantisá invershon struktural den nos pais. I tambe nos a bai Hulanda ku un di dos proposishon, ku si bo ta deseá un supervishon finansiero asina estrikto, tambe nos lo ta deseá un Sociaal Cultureel Planbureau pa hasi investigashon ariba e realidat di nos pais, ariba e realidat sosial ekonómiko di nos pais. Pasobra lokual ku nos ta wak awe, rekorte den azv di sesenta miyon. Bo ta mira medidanan fuerte, medidanan fiskal ariba peso di nos komunidat di nos komersiantenan. Bo ta mira ku mas ku sinkuenta por siento di bo komunidat ta biba bou di e nivel ku nan tin lokual ku nan tin mester pa simplemente por sobrebibí. I bo ta mira ku e medidanan aki solamente ta empeorá nan quality of life. I tur esakinan mester wòrdu dokumentá pa tur pone tur kos den balanse. Ku si bo por tin supervishon finansiero serio, organisá, pero tambe bo mester tin e aspekto di un Sociaal Cultureel Planbureau ku ta investigá e impakto di e medidanan aki, ku ta midi e dolor i e sentimentu di bo komunidat pa bo por pone kosnan den balansa. I nos ta sinti ku si akaso bo bai Hulanda bisa nan nos ta aseptá e supervishon finansiero riba nivel di Reino, pero nos ta deseá un Sociaal Cultureel Planbureau sí pa defendé nos komunidat kontra medidanan ku kisas nan ta pensa ku nos lo por imponé riba nos komunidat. Pasobra lokual ku bo ta wak n'e momentonan aki, lokual ku e gobièrnu aki a imponé medidanan, rekortenan hopi kruel riba nos komunidat. Awe tin grandinan ku tin ku eskohé ariba kome òf remedi. Ayera mi tabata den bario e persona ta yora, e ta bisa ku hamas i nunka el a mira un gobièrnu asina kruel. Kon ta posibel ku bo ta pone un penshonado ku un penshon marginal paga pa medisina? E tin ku eskohé kon e ta bai kome mañan. Awe e tin ku paga su remedinan i si e keda sin paga nan, e no ta risibí nan i su salud ta keda deteriorá. Den ki pais nos ta bibando? Un pais ku ta gaba, e gobièrnu aki ta gaba ku e tin un surplus. E ta gaba ku ekonomia ta kresiente, e ta gaba ku e sifranan di turismo, pero esaki no ta trasladá su mes den un mihor bida pa nos hendenan i un ekonomia floresente, un desaroyo turístiko. Tur esaki mester trickle down tambe yega den kada bario i den kada hogar i mi ta kere nan ta un ròl importante pa nos tambe komo partido. Semper nan a tilda i bon awor ki nan no ta papia mas pero semper nan a plak mega debe ariba avp i bon aunke mega debe bo a mira ku ta tin hopi proyekto ku a tuma lugar un desaroyo masha importante pa nos pais pasobra nos tin hopi outo hopi vehikulo mas ku nunka dòbel tripel i i no ta tin kaminda pa tur awor Ku tur es trabounan aki, bo ta kòrda kuantu mas o ménos e e e debe nashonal di pais Aruba ta ta ora ku avp a bandoná i bo sa kuantu e ta awe? E debe ku E nos tin. debe nashonal, E e bo no por indiká ku sifranan eksakto kiko e debe ta, esnan den gobièrnu, departamento di finansas ta manehá esaki, pero si lokual ku nos sa ku e gobièrnu aki tin na entrada mas ku sinkoshen mion adishonal ku e gobièrnu di avp. I unda e plaka aki a bai? Bo no ta wak e bèk reflehá den algu pa komunidat. Bo no ta wak e bèk ku el a wòrdu invertí den nos hendenan, el a wòrdu invertí den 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 mehorashon di e produkto di Aruba, e no a wòrdu invertí den sistema di riolering, e no a wòrdu invertí den waste management, e no a wòrdu invertí den nada. I esaki ta lokual ku ta preokupá nos, ku nos ta bisa ku e espasio finansiero aki, wak, Speed ku Pedro, e komunidat di Aruba, no tin nada mas bergonsoso ku ami i abo ku ta paga plaka di impuesto ta invershon ku nos ta hasi pa un mihó komunidat, pa un komunidat desaroyá. I na momento ku e gobièrnu no tin prioridat di manehá e plaka aki ku responsabilidat pa invirtí pa nos por pais por elevá, Eri bo tin mester di un kambio. E momento ta wor pa un kambio, pasobra nos no por permití mas ku e personanan ku awe ta den gobernashon ta sigui ku nan strukturanan pa por bisa hòrta pais i enrikesé nan mes i no tin nada pa komunidat di Aruba. E surplus presupuestario, e lokual ku nos ta bai transformá e debe den un fondo di invershon di nuebe shen mion, Tur ta pa invertí den nos komunidat, pa invertí den mehorá bo kalidat di bida, den invertí den krea oportunidatnan pa nos hóbennan, pa tur esnan ku ta sinti nan mes bandoná na e momentonan aki, pa invertí tambe den mehorá aspektonan básiko di nos hendenan. E ta imposibel ku nos grandinan mester paga pa remedi. E ta imposibel ku nan no tin sufisiente entrada na penshun. E ta imposibel tambe ku hóbennan ku a studia, ku a bini di afó, ku ta bin residensiá akinan, nan no por tin un aseso na un vivienda, nan no por tin aseso na un trabou, pasobra direktor di tur e departamentonan, den tur e departamentonan e gobièrnu aki a pone nan amigo i amistatnan i nan no ta risibí e oportunidat. E no ta, e ta imposibel ku den un pais moderno manera Aruba nos no tin teknologia finansiero pa nos por fasilitá komersio online, pa nos por fasilitá lokual ku nos ta yama e proseso di training, e-commerce. Nos tin ku bai enfoká na e momentonan aki ariba inovashon, modernismo, akompañá ku un polítika di mehorá e kalidat di bida i partido avp ta esun ku ta kombiná ámbos mihor manera tur otro. Wendrick, e únikonan ku ta rabiá ku e a bòlta e koi a bira number un riba lista ta e hende di mep na momentonan aki. Sí? Nan ke mete un kos hopi malu a wòrdu hasí. Ah, nan no ta kontento, bo ta Nan no ta skucha nan. kontento, nan no ta kontento ku bo bira lijsttrekker. Lijsttrekker, mende ora ei, ya. Ya, si bira un doló. Pero, wanneer Pascal ta bisa tur ora, rabia ta gratis. E di, oh, Mike ta hopi kens, kiko Mike, Mike ta loko, kila hasi? Roman, avp un tape pa tene mep contento. Ke men nan tape un cambio pa bolto cos. Ke men Mike ta Sí, tin mi ta e kere ku esaki tambe ta un momento pa ilustrá e kontraste ku tin tambe entre ambos partido. Den avp nos ta mira un liderazgo ku humildat di kurason, unda ku bo ta mira liderazgo real, un liderazgo ku fe, amor i speransa, ku ta skucha kiko e komunidat ta deseá. E komunidat ta deseá pa nos trese un kambio fundamental i nos ta trese un kambio fundamental pasobra nos sa ku esaki ta importante pa nos komunidat. Na otro banda bo ta mira un lider arogante ku no kier a respondé na e nesesidatnan di e komunidat. E komunidatnan a pidi un otro lider den e partido ei i el a disidí ku su arogansia ta prevalesé riba humildat i mi ta kere ku e balornan ta distinguí nan mes den e kaso aki. Awor mi a tende Aruba tene Wendy Cecilia ta bisa ku mei biyon, I mean 500 miyon extra e gobierno ta haya e e bo no ta wak unda e plaka bai. E sifranan di Banko Sentral ta indiká esei. Nos no sa Institutonan serio. Nos no sa unda e plaka bai. Nos sa di unda el a sali si. For di saku di pueblo. Ta dje nada sali. Awor nan tine i bo no sa unda el a bai. E ta un indikashon basta fasioso, Pascal. Pero Wendley, mi ke bisa bo si ku tin poko reto importante, ma menshoné un par di biaha i mi ta bai menshoné ku tur politiko komo tambe, e mi tin hopi ganisa kon nos ta bai atendé ku nos aeropuerto. Nos aeropuerto ta chikito, nos ta bezig ku un proyekto di binti trinta di un invershon di mas ku 257 mion dòler, mas ku mei biyon florin, i e no ta, nan no a no a tene kuenta e momento ei Ku e sinku hotèlnan nobo ku ta bin, nos Airways ya ta un problema, ainda tin sinku hotèl nobo pa bin, nos Airways ya tin no ta kla p'e. Web ku Elmar tin retonan pa manehá e kantidat di di kresementu. Nos desperdisio ta un problema, ainda gobièrnu no ta kapas pa regla asuntu di dòm i kon nos ta bai keda kla ku maneho di desperdisio i ta bin sinku hotèl èkstra, mas hende na Aruba, mas desperdisio. I un punto ku ayera un amigu di mi a. Kòrda mi, ku ami mi ke trese padilanti, ta e, mi ta sinti ku bo a bis'é wor i hopi light e asuntu di vivienda. Buska un tereno awe na Aruba ta kasi imposibel. Kumpra un kas na Aruba, el a bai di florin pa dòler. Mi pober yu di binti aña ta, e tin ku bai biba den mi kas. Ami tin kas, mi biba den dje. Pero si e mester a bai dip, bon, dor ku fam, su fam ta Paskel, nunka e lo haña, pero awor ku Paskel ta bench, bench press map, Por ta mi yu lo tin un chèns, pero si un Paskel yega dip, stampèt, bo no ta bai na tereno. Andrade e ta pasa den shredder machine. Ke men e hóben ku bo ta bisi ta studiando yega Aruba, uno, e chèns pa un trabou ta fastioso, pero pa mi e doló di mas grandi ta hende no tin akseso na kas, pasobra kas a bira impagabel. Dus ta un par di punto ku lo mi ta ke sa kon bo ta mir'é i Ki solucion bo ta kere nos por tin pa e asunto aki? Pasobra e berdad ta cu Aruba ta den un demanda turistico, nan ta stima Aruba, turistanan ta keda bin tur aña, Aruba ta hot, si bo ke usa e palabra ei, pero mi no sa con nos a balancea pa pa sigui riba e turismo y nos no por hala atras mas, nos a permiti cinco hotel bai nos ta bai kinan, pero ori con nos tin maneha pa tin mas avion bin Aruba, aeropuerto mester bira mas grandi, Hospital tambe tin issue, ta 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 chikito caba, mester mas kamer, ke men akinan segun mi nos tin ku bai bek na loke bo a kuminsá papia di un mihó relashon ku Hulanda, pasobra bèrdat ta ku mi no ta kere ku Aruba tin plaka su so pa regla RWZI, aeropuerto su. su crecemento. Mi ta mira unda nos tin hesèn zomaar e e hospital. Nos tin un bergüenza, Wendrick. Nos a traha cinco hotel nobo nobo cu ta casi cla of cla y ainda nos hospital no ta cla mas cu dies aña. Un bergüenza. Mi mi no ke ni puntra cuanto e cost overrun ta, pero tin conan cu apart di e e conan facil, pero tin retonan grandi pa nos soluciona. No, sigur tin Aruba tin conoce hopi reto na e momentonan aki y pa es motibo Aruba tin mester di prioridadnan politico diferente cu na e momentonan aki. Ta rekeri personanan cu ta bay representa comunidad di Aruba cu alma y corazon, cu determinacion, pero mas importante tambe ta e aspecto di inversion. Pasobra pa cada problematica cu nos ta indica e RWZI, e des problema di desperdicio na Aruba, con nos ta bay equilibra crecemento turistico economico cu e aspecto medioambiental, tur esakinan ta rekeri inversion. Y pa nos por logra yega na e inversionnan aki nos mester tin espacio financiero. Y nos a indica nos ta bay crea e espacio financiero aki atrabes di bay Hulanda y concretisa locual cu nos ta trata e fondo di inversion pa Aruba, unda cu nos ta bay transforma e nuebe shen miyon di debe den un fondo di inversion di nuebe shen miyon pa nos por inverti den tur e aspectonan aki, inverti den construccion di mas casnan social, inverti den RWZI, inverti den un maneho di desperdicio cu ta garantisa cu nos por biba den un pais limpi, agradabel. Tur esaki ta rekeri inversion. Y pa nos crea espacio aki ta p'esey nos a bay Hulanda aña pasa pasobra nos sa cu Aruba mester di inversion. Aruba ta un pais cu semper bou di gabinete Mike Eman a conoce renobacion, a conoce restructuracion, a conoce proyectonan di embellecimento, a inverti den Aruba pasobra nos semper kier a mantene Aruba na un nivel y un calidad hopi halto. Y awe bo tin hendenan den gobernacion cu a neglisha Aruba, cu no solamente a Neglishá e aspekto infrastruktural, a neglishá e aspekto di RWZI, e kresementu, a neglishá e aspekto di vivienda, a neglishá Aruba riba tur área. No a bini ni ku un plan konkreto, ni ku un liña di maneho ku ta bai solushoná e problemanan aki. Lo solamente nan tabata loyal na nan propio sako i nan propio kartera i no a tene konsiderashon ku nos komunidat i lokual ku nan tin mester. I pa es motibo partido avp ta bai bolder kos, nos ta bai transforma e situacion aki di mediocrecia den excelencia pa nos hendenan y nos ta bai inverti bek structuralmente den nos pais pasobra e fondo di inversion aki ta bai crea espacio financiero p'e desaroyo cu Aruba tin mester. Algun opositor politico ta bisa cu e E aumento di pensioen di biehes cu 50% ta un cheap shot. Den pasado, tempo di señor Henny Eman, a campaña cu lo redobla pensioen. Mep e tempo tambe tabata hopi rabia, pasobra nan bisa cu e ta un promesa fake, promesa falso. El a sosode. E bia aki señor Eman Awor ki abo ta na kabes dje partido, number, number un, um, el a, el a bende i for kaba ku lo bai aumenté, no lo bai redoblé, pero lo bai subié ku 50%. Correcto. Abo, esaki ora ku bo kontrinkante polítiko sali bisa abo ke ta un cheap shot polítiko, kon lo bo reakshoná i kon, kon lo bo bendé pa e pueblo wak ku bo ta bisando e bèrdat. Esnan ku ta bisa ku e ta un cheap shot polítiko no por ta kanando den e barionan di Aruba, no por ta bishitando nos adultonan, no por ta hibando kòmbersashonnan ku nan pasobra si bo ta bai i bo ta yega na e kas di un penshonado, bo ta bai komprondé su dolor. I esaki ta lokual ku ta distinguí partido avp di tur otro, ku nos semper tin nos kurason i oido serka di nos hendenan. I esaki ta lokual ku ta nesesario, esaki ta lokual ku ta husto pa e nos penshonadonan. I si bo puntra mi kon nos a bay konkretisá esaki, gobièrnu tin un espasio finansiero, tin un surplus finansiero. Nos ta bisa ku nos ta bay oumentá esaki atrabes di e instrumento di reparatietoeslag. Bo ta bay oumentá e reparatietoeslag. Reparatietoeslag ta un kompensashon finansiero adishonal ariba e fondo di penshon. Nos no a bisa ku e ta bai sali direktamente for di e fondo. Nos a bisa ku e ta bai sali for di e espasio finansiero ku tin di e gobièrnu i atrambe for di e fondo di invershon ku nos a bai konkretisá pa pais Aruba. I esaki ta sumamente nesesario pasobra nos kier mehorá e quality of life. pa tur ariba Aruba, pa nos hobennan, pa nos grandinan, pa nos empleadonan, esnan den sector priva, pa profesionalnan y esaki ta rekeri tambe cu nos ta inverti den eleva e calidad di bida di nos hendenan y sigur cu e aumento aki bo lo alivia nos grandinan cu na e momentonan aki ta pasando un momento hopi dificil. Mi ta sinti si cu mep den e caso aki a zorg caba pa un señal sali di parti di SVB cu via nan esaki no ta posibel. Awo con lo bo so hacié? Sí, mi ta kere ku esaki ta riba instrukshon di un minister ku a indiká SVB pa produsí un dokumento ku ta totalmente den no den liña ku lokual ku bo ta sinti den komunidat. Pasobra si bo ta kana ifó bo no por sinti e sintimentu di hendenan. Si bo bai ifó bo ta tende ku e penshonadonan ta bisa ku e no ta yega pa nada, ku di baina nan ta sobrebibí mensualmente, ku nan ta biba dia dia, nan ta dependé di e yu, e prima, e ruman pa sostené nan finansieramente. I awe bo ta bisa ku personanan ku a traha asina duru pa nos pais, personanan ku lágrima i sodó di nan frenta a soda pa nan por konstruí lokual ku nos tin komo pais awe, esnan ku a kana Promé ku nos, si nos no por duna nan un bida digno, e ora mi ta bisa esnan ku den gobernashon ku ta bisa ku esaki ta imposibel, bo no tin, bo no ta na e trabou korekto, bo no ta den e funshon korekto. Pasobra esaki ta un prioridat den nos komunidat. I manera nos a indiká, e espasio finansiero t'ei, e gobièrnu aktual ta fiha prioridatnan diferente, mester kambia prioridatnan polítiko di nos pais, I e otro parti, si acaso ta necesario, lo bini for di e fondo di inversion cu nos a bay crea. Bo tin un idea di ki suma di placa nos a piña di djekinan? Ora nos a papia di un aumento di 50 por ciento di e di pensioen? Si, locual cu na e momentonan aki e reparatietoeslag ta mas o menos 125 florin conforme ley. Locual cu bo tin cu bay haci ta aumenta esaki na mas o menos 600, 700 florin. E reparatietoeslag ta e landsverordening reparatietoeslag. Esaki ta e instrumento ku bo ta utilisá pa bo por duna e kompensashon ariba e penshon. I esei ta lokual ku nos ta bai hasi. Dus e ta sali for e kaha di E ta gobièrnu, sali no di direktamente, SVB. eksaktamente. Pasobra reparatietoeslag, si esnan ku studia e lei di Landsverordening Reparatietoeslag, bo ta wak ku esaki ta fondonan ku tin ku bai Direktamente den ka di gobièrnu, bo ta disidí pa hasi algu pa bo komunidat, pa bo invertié bèk den bo hendenan, pa nan por tin plaka den nan kartera, pa nan por invertí den ekonomia, pa nan por partisipá den komunidat. Pasobra e persona ei ku risibí e espasio finansiero den su kartera, e ta bai kumpra, e ta bai invertí, e ta bai sali, e ta bai kome, e ta krea tambe un desaroyo ekonómiko komersial ku nos tur ta anhelá. Señor Cecilia, hopi danki pa tei awe. Mi ta mira ku e e e kon ta bisa e reakshonnan ta sumamente positivo pa ku loke tabata e sosode djabièrnè. Awe bo ta sinti ainda ke Dubai. I den nos komentario, nos appnan tambe ku nos ta haya, hende ta ta reakshonando positivo. Esei ta sigur algu positivo tambe pa bosnan den momentonan aki den kampaña i ku elekshon den porta. Nos ta desea bo tur klase di éksito. I awoki mas ku nunka bos tin ku move. Si bos nan ke logra des un kambio ku bos tan ta kere ku e pais mester, e pueblo mester. No, sigur. Nos nos komunidat, nos pais, nos Aruba mester di un kambio. I e momento ta wor. Nos no por warda mas pa nos por trese un kambio. Nos tin ku proboká e kambio aki. I p'esei nos ta bai trèk esaki I Mike Eman, lider di partido, ta bai pusha esaki komo lijstduwer i nos ta bai bòlter e kos. Nos ta bai bòlter e kos pa bon, pasobra Aruba meresé hopi mas mihó di lokual ke ta risibiendo na e momentonan aki i nos ta bai trese bèk ekselensia den gobernashon. I manera mi a bisa, eksperiensia huntu ku mentenan mas inovativo, mas moderno, man den man, nos ta bai proboká e kambio positivo ku nos pais tin mester. Hopi danki ruman. Wendrick. Éxito. Nos bon éxito y haci bo best, brother. Sigur. Thank you. Bo tin un sapato basta grande bisti, que men. Cana con e. Paso Sigur que sí. e, e posicion number un di partido ta um, algo un tiki nobo pa nos sistema politico. Bo bin, ah, le bira lider, y de facto Mike Eman ta Lijsttrekker. keda lider, e ta bira lijsttrekker. Sí. Na Hulanda ta normal, ta hopi conoci e sistema aki y ta prome bia cu af ta corda den Den politica di nos tempo cu nos ta scoge ora un lijsttrekker otro cu e lider. Aunke cu Mike Eman a bisa si tambe cu ta su intencion pa pa guia e hobennan aki pa e por bira lider di e partido cu tempo, mientras cu e ta papia ora di un team di relevo, bo ta scucha nombernan di hobennan awendia bon prepara den politica, cu tin. Por ehempel, un Sonalia Acosta ta laga un bon trabou na Aruba Bank pa e pa e por traha pa su pais. Un chomber Hart, John Hart ta bin di Hulanda. Bo tin e, anyway, bo a bisa tur e nombernan, mi no conoce tur ainda, pero e e e ta hendenan cu cu ta e ekipo cu bo ta mira cu ta bay bin e cambio. Y esey berdad ta yega un momento cu Aruba mester bin den duna e generacion nobo un chens y laga nan mira, observa cora bon, e manera con ami ta mira gobernacion por ehempel na mi cas ta full diferente cu mi yu muher di binti aña. E ta wak cosnan completamente diferente y tin bia ami ta manda ah pakico? Por ehempel den nan mundo naturalesa ta hopi importante, den mi mundo no. Pero mi mester realisa si cu tiki tiki nos ta birando mas grandi y e pais kita pa nan, nan tin cu sigui despues. Y si nan ta bisa bo cu naturalesa ta importante, otro, nan tin otro prioridadnan, e ora ta momento tambe pa politica, cu ta esun cu despues ta fiha gobernacion, tin horea pa e generacion nobo. Awo e balans, bo tin pensionado y bo tin e nieta of e nieto, tur dos ta importante. Ta yega un momento of ta sinti awo e hobennan ku e balansa bai muchu por ta na e grandinan pasobra politik tin hopi hende grandi ta pensa manera hende grandi i nan nan nesesidatnan no kisas no ta haña e oido kompleto. Anto e ora den e mundu di hobennan por ehèmpel e moveshon di djabièrnè den politika a kai den bon tera pasobra nan ta sinti ku awo nos tin un chèns. Awo nos tur tin ku sigui biba asina. Mi yu tin ku biba akinan i ami tin ku biba akinan. Awo e reto ta Pa den politica crea e balansa entre, awor riba bisa na cuminsamentu, experiencia, pero awor tambe e e energia cu e hobennan ta bin cune, cu kisas den e parti experiencia ta un tiki menos pasobra bo ta cansa. Pero awor si bo tin un grupo di hobennan bon studia, bon prepara y cu tin gana pa traha pa nan pais, pasobra bo no ta bira miyonario como politico, unless cu bo yega bo manda den pochi suco, pero bo ta bay cera. Pero den politica bo no ta bira miyonario. Pero bo ta bay traha pa e pais, pasobra esey ta e e sentido di ta den politica rond mundo, na Merca, na Hulanda, tur caminda, salario di politico no ta compara cu sector priva, pero si bo ke bira miyonario bo ta bay traha den sector priva, lanta bo negoshi, pero si bo ke traha pa e pais, e ora bo ta e trabou di un politico ta digno, tanten bo ta haci'e corecto, y na Hulandes y den termino legal nan ta papia di met eer en geweten. Zorg pa mañan bo por pone bo kabes riba kusinchi, pega soño, sin ku niun hende ta bin bo kas seis ora di mainta lansa di sherchi bati na bo porta, lanta bo bai ku bo. Anto esei ta e e speransa ku mi mes personalmente tin den e generashon di hobennan, no solamente den avp, den tur partido, pa asina por tuma e e batuta aki over, pasobra bèrdat ta ku, por ehèmpel, nos a traha un turismo, Na nos manera. Pero nos tempo ku nos a krea turismo nos no pensa riba Airbnb. Pa bo mira un desaroyo di kambio. Awendia hende ta bai hotel, no, tin 5000 mi sa kuantu kas na Aruba ku nos ta hür ku turista, Airbnb. Ke men ta konan ku a kambia ku tempo i ta pasei ta importante pa nos yega na un krusada awoki ku nos mester mentenan kreativo, nobo, ku ta bai hiba e pais ki na siguiente etapa di kresementu. Pa kual atrobe mi ke mi ke felisitá Wendrick Cecilia ta un hoben bon prepará, bon studiá, su tata ta presidente di Boneiru, bo mesa ayer anochi buchi ku nugu ta na mi kas. Di Wendrick so ta papia. Di Wendrick so, pa nan ta un orguyo ku mira wou kon un boneriano ta bai manda riba Aruba. El a hiba mi bai pela segun hende na San Nicolas, un bròder dje na Boy Carnival Village. Fue ora subi auto. Pero a bai un barbero di graveyard, paso ta den mardugá pa bai pela ruman. Dies uur di anochi no. E e ora liba mi. E ta stuur pa mi, nos a pasa buska Claudi, Claudius, nos a bai ariba un rato. Nos a bai come na Grill 21. Nos a pasa cuminda na Fang, na Chines pariba. Nos a pasa dal un pelá y djei nos a bin abou. Bo comprende? Anto e ora ei, e ora ei mi di, Conchale, e homber ta papia di Ta di ora subi auto e ta bai di Wendrick te ora ku nos a yega baha mi na kas. Ayera men kon mi mester a skucha henter anochi na mi kas ku ta un boneriano ta bai maneha Aruba ke men tanto el a bisa mi ku no ta solamente buriko nan ta manda pa Aruba awo pasobra bia pasa nan a manda sinku buriko Aruba. Kuater kuater buriko kayente. Nan a manda kuater buriko boneriano Aruba anto nos anto nos a manda kuater truck kuater truck di Selimar truck di sushi pa kuater buriko. Awo e di comida un ta burico so nos ta manda pa bos na nos ta manda bon boneriano pa bin pone ordo riba boso isla ke henter anochi mi solo escucha esey y e ta masha e ta fanatico grandi di Wendrick Cecilia el a trece Claudius mi cas. Lord Cachete, eh, Rocco Franco ta tei, y segun mi, eh, Dwight, Dwight, Dwight tambe bin den lat, segun mi, segun Y mi. despues pa coroná, bo wak un video, pa coroná alá cu, cu, cu Charles Franken a bin come bo cuminda. A bin come tur e resi snacks nan. Eh, asina ta. Mi di prepara snacks, nan a bai cu tur. Y segun mi den proceso, Butch a medio convence nan cu e jingle di Di Wendrick Cecilia ta casi cla caba. Nan ta, awor nan ta bringa nan cu nan, con nan ta bay trahe ki ritmo boneriano. Di jeito? E jeito. Jeito, e banda es jeito. Un cu ritmo cu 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 e cu cu na Boneiru nan ta. A lata manager di banda, no? Si, Pero ban mira, esey ta e ambiente di campaña, derde verandering nan ta tey, no? Ah, si, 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 bo wak, ma tene gritamento den video. Si, derde nan ta tey. Tambe bin den lat y e cabe bar y cabe e cushina. Y e cabe bar. E cabe bar. Pero bueno, hopi éxito, brother, y bai poco poco. Bo mesa. Nos ta keda pendiente di bo bosnan. Speed Patrick, danki, danki pa e oportunidad. Comunidad di Aruba, uh, un feliz resto di siman. Ban mantene amor pa nos pais, ban mantene fe cu cosnan lo cambia y speransa pa un miho mañan. Pasobra despues di seis di december, Aruba lo bay ricibi locual cu e merece den un gobernacion di partido avp. Danki. Mientras tanto tin hende ta di fiesta awe, kon por laga? Pasobra tin hende ta di fiesta awe. Anto awe nos kier a felicita, nos kier a felicita Ursulita Kelly. Señora, un fiel oyente di Noord. Señora Ursulita Kelly. Checa pa mi, pasobra potret tey. Anto señora, pero, Ursulita Kelly a haci 81 aña. Noord ta di fiesta. Un fiel oyente di Enfoke, señora Ursulita Kelly ta di fiesta, el a hasi aña. Señora, hopi, hopi pabien. Awe, un sunchi di un gayon pa bo aki. Sunchi dushi pa bo. Y tur cos bon, hopi aña mas di bida y danki pa scucha nos tur dia. Pa nos tambe tene bo contento. Y awe, probablemente, Patrick, pasobra cu ta gusta snacks, lo pasa busca un pida bolo awe. Tambe nos ke felisitá yu di un bon amigu di nos, Tirzen, Tirzen Cordeiro Williams. Nos portret aki ke tata. Tata yong yong, mira aki. El a kumpli 38 aña. 38 aña e juffrouw aki a hasi, anto e ta na Bélgica. Einan e ta i awe su tata ta sinti ku e mester manda pabien na su yu, ounke ta leu, ta importante pa e mand'é un pabien fuerte awe i dese'é tur kos bon komo tata i di nos tambe. Un otro sunchi mas pa bo aki, sunchi pa bosnan, sunchi pa bo, Trizien, i hopi aña mas di bida. Disfruta hopi i gosa hopi awe, ounke por ta awor bo ta drumi kaba pasobra ta kuantu ora diferensia? Seis ora? Seis. Seis ora. Por ta awor bo ta kla pa subi kama, pero sigur sigur bo ta wetando enfoke. Pabien na bosnan. Señores, nos no kaba ainda pasobra Arthur Dowers durante un entrevista a comenta ariba loke ta e retiro di Andy Cruz, caminda nan ta kite y nan ta premie den mep. Anto, um, y el a wòrdu baha, no ta pasobra no ta gust'é. Laga nos ripití e koki mil biaha, pa kualke hende siegá ku bril di palo, un ta pasó nan no gust'é, ta pasobra konstatá i a konfirmá iregularidatnan, entre otro, enrikisimentu di ruman, ku pago ku ta bai, di plaka ku ta sali di deporte, gobièrnu, etsetera, pa e ruman ariba un negoshi ku no ta eksistí. Anto, esei ta konan cuestionabel cu hende bo bay cera p'e. Cu e shouro. Cu e shouro, fraude, etc. Cu na cosnan bo ta corumpi cu nos sistema y placa di pueblo. Anto, um, laga nos scucha kico señor Arthur Dowers hende bisa riba e asunto aki. Señor Arthur Dowers, um, nos ta para akinan den momentonan aki pasobra manera ya caba ta conoci, aunke a scucha um, e ex lider di mep, eh, tambe un peticion special a bay di parti di di lider actual di mep, Minister President señor Evelyn Wever Croes y otronan miembronan di mep en cuanto e e e e si gobernador ta bay firma despues cu Parlamento dicidi cu of a dicidi of a vota un mocion di desconfiansa pa baha Andy, nos a tuma nota cu gobernador a firm'e tog, loke cu mep ta vocifera cu esey no por sosode y hasta señor Evelyn Wever Croes a bisa tambe cu gobernador a haci un peticion special pa no desabilisa gobernacion. Bueno, berdad, nos a constata cu e carta di retiro a bini y ta hopi importante pa splica pueblo cu loke cu partido mep ta haci ta. tira santo den wowo di pueblo. Pakiko? Pasobra ku Partido mep sa masha bon ku ta un formalidat ku semper ku un gobierno kai, gobernador ta hasi un petishon pasobra ora gobierno kai ku bo no tin sosten mas di parlamento bo tin ku entrega bo retiro. Anto bo ta bira demisionario pasobra gobernador a tuma bo petishon pa retiro pero no a duna bo retiro ken bo landsbesluit no a bin. Esei no ta nifiká, esei ta nifiká dus ku bo por haña bo landsbesluit van ontslag promé ku un parlamento nobo wòrdu formá òf un gobierno nobo wòrdu formá. I esei ta loke a tuma lugá tambe. Loke a strañá mi ta ku un persona di e Nel Oduber ku tin tantu aña den polítika a publiká tantu nonsens riba Facebook kaminda ku e ta quote kosnan totalmente robes. Nos sa ku Nel no ta un hende ku tin konosementu di lei. Nos a tende e profesornan di lei di mep den parlamento trese padilanti ku tin hurisprudensia, pero nan no a produsí niun hurisprudensia, nan ta gaña hopi bes ku tin kosnan riba papel òf ku ta eksistí sentensianan di hues ku nunka nan a presentá i nos ta sa i nos konosé e Statut di Reino, nos konosé nos Konstitushon i nos sa ku nos ta un pais demokrátiko te ainda. Por ta Partido mep ta tin intenshon pa transformá e pais aki den un depandans di Venezuela. Nan no a logra, mi tin ku bisa, i p'esei tambe guvernor a hasi loke pueblo a pidi. Pueblo a pidi na nòmber, òf representante di pueblo a pidi na nòmber di pueblo pa kore ku un persona ku a fasilitá korupshon grandemente na e pais aki, ku den pasado mes tambe ta metí den korupshon, i esei ta loke a tuma lugá. Esina un demokrasia mester funshoná tambe. Ke men, si Partido mep ta kere i nan ke asta vosifer'é, pasobra nan ta kayendo hopi kurashi den e direkshon di diktadura. Si nan ta kere ku e pueblo ki ta bai apseptá esei, mi ta kere en todo kaso e promé señal a wòrdu mandá pa nan ku no ta wòrdu akseptá i ku e sistema konstitushonal di e pais aki ta funshoná i ku señor Andy Cruz mester a bandoná e sia ei pa e no sigui hasi mas daño na pais Aruba. Ok, e ora ei bo ta sinti ku e gobernador lo a pidi e promé minister, el a bis'é, el a vosifer'é públikamente esta señor Evelyn Wever Croes pa gobierno hasi un gobernador hasi un petishon spesial pa no manda ningun moshon di deskonfiansa pa no destabilisá e ministernan nan funshon. No, esei absolutamente no ta berdad. Ami no sa kico Evelyn Wever Croes por a papia cu gobernador, pero bo tin cu tene cuenta cu Evelyn Wever Croes no ta esun cu ta manda mocion di desconfiansa. Evelyn Wever Croes ta gobierno. Gobierno por ricibi mocion di desconfiansa di parlamento. Lo ta hopi straño si un gobernador ta bay puntra un minister presidente esei. Banda di e hecho cu e minister presidente si e ta respeta Kon e sistema konstitushonal i e reglanan ta funshoná, bo no ta bai divulgá loke bo a papia ku gobernador. Pero bo mira ku el a bira na moda awo, pa niun hende ta respetá regla mas, niun hende ta respetá nada mas na e pais aki. Ta parse manera ku ta un free for all tin, kaminda ku nos ta hasi i deshasí, gaña manera ku nos ta haña na nos antoho i despues kere ku pueblo ta sigui kere bo. Pueblo kier informashon i pueblo p'esei ta skucha tambe diferente kaminda pa nan por haña e informashon korekto. Evelyn Wever Croes ta un gañadó, nos konosé komo un gañadó, e ta sigui gaña, e ta gaña, mi ta kere awor porta riba guvernor, pasobra guvernor mi ta kere por sali pafó bisa kiko el a papia ku Evelyn. Ke men ta hopi tristo ku e si ta hasiel. Anto banda di esei mi ta mira ku un persona ku ta tabata presidente di Staten ku a wòrdu baha dor di su mesun partner di koalishon ku e ta konfirmá Ku ta bon ku na bahele pasobra ku tantu tempu ku el a bisa ku el a pasa aki den studiando lei, te dia di awe no a siña lei. Finalmente gobernador a firma y señor Andy Cruz a bai. Haña su retiro. Korekto. Y esei tambe ta e prosedura normal ora ku bo no por karga mas ku e konfiansa di parlamento. Y mi asta mi no ta komprondé kon un minister por hinka den su kabes ku despues ku parlamento a kita konfiansa pa dje ku el e ku keda sinta einan. Anto sigui traha, pasobra ora bo keda sinta ei bo hasi algu. E kos ei bo ta hasié na bo nòmber, no na nòmber di e pueblo aki, pasobra bo no tin sosten di e pueblo bo ta sinta einan. Mi ta un pensamentu hopi peligroso, no? Mi ta mira na Maduro na Venezuela, ora ku pueblo a vota pa e bai, el a disidí keda. I tin hende ta sinta einan pasobra tin un grupo di militar pa protegé pa e sinta. Aki na Aruba, señor Cruz no tin militar pa protegé pa e keda sinta aki, pueblo lo lanta kontra bo si un dado momento bo ta pensa ku bo keda kontra boluntat di pueblo sinta den un sul. Un pensamentu hopi peligroso. E pueblo sea cauteloso, dia seis di december tin eleccion, bo tin un chance pa para e tendencia antidemocratico dictatorial aki. Abo señor Dowers tabata e prome persona cu a yega na Ministerio Publico cu un carta special despues cu e coordinador di minister mes ta admiti cu el a el a bay cu placa, el a malversa placa y bou di e watch di e minister Andy Croes, minister di deporte. Bay un reaccion caba di Ministerio Publico? No, mi no haya reaccion di Ministerio Publico, mi no ta verwacht tampoco reaccion di Ministerio Publico, pasobra den pasado si mi tin cu bisa, na momento cu nos a bay pa Andy Cruz, Ministerio Publico a reacciona hopi hopi lia, den menos di binticuatro ora a reacciona, esey ta algo peculiar, ami no ta interesa den reaccion di Ministerio Publico na e momento aki, loke mi ta interesa den dje ta e accionnan di Ministerio Publico. Y mi ta, y ta keda importante pa bisa no, cu mi ta contento cu mi a bay y despues mi otro parlamentario tambe a bay, pasobra nan ta bisa, Ku nan hasi aangifte. Den pasado tambe nos yega hasi aangifte kontra di un primo di Evelyn i nan a logra, dus via di nan meun famia, pa hacer un deal ku Ministerio Públiko. Awor aki nan mi ta mira ku tin asina tantu preshon i ku tin petishon tambe di mas hende den komunidat pa bin un investigashon profundo. Nada di kuestion ku nos a palabrá ku ta paga 3000 pa luna etcetera. Investigashon profundo pa mira ken tur ta metí. Pasobra no por djis ser un deal anto bisa oke bo sigui case closed. No, mester investigá pasobra nos niun ta kere. Ku ta e mucha homber aki so ta envolví i nos ta kere ku mester investigá tambe e partisipashon òf e fasilitashon for parti di gobièrnu pa nan por a yega na hasi loke nan hasi. Pasobra pa kuminsá ta bosnan famia ku bosnan a pone nan kontra di e reglanan, vervolgens bos a pone nan traha den boso mesun ofisina pa bosnan haña un gezagsverhouding ku nan, boso bira nan hefe i vervolgens bosnan por instruí nan pa hasi i deshasí loke bosnan ke. Ke men e kos ei mester wòrdu bon investigá pa den futuro tambe ora ku otro ministernan bai pensa ku nan ke bai hasi e mesun kos aki, Ku nos por bisa awor si tin uitspraken di hues ku ta bisa tende esaki no por. Pasobra den pasado hues a duna un uitspraak kaba kontra Andy Cruz bisando e ku bo no mester krea ni e minimo di di schijn ku di duda ku por tin un conflict of interest anto ba bai hasiel tog. E mi ta spera awor ku bini un uitspraak mas duidelijk di hues den un kaso por ta penal e ora ei si tur hende ta bai komprende ku e kos aki ta serio. Esei ta palabranan di señor Arthur Dowers durante un entrevista ku nos tabata tin kuné riba e asunto di Andy Dede Largo Cruz i su bahamento i awor aki nan ta premie tambe. Pero mientras tanto, Marco Espinosa de Cangaguala a bishita Lotto pasobra djaranson awo un tabla lo bula un biaha mas, 2.350 mil florin. Que men 2.350.000 eldo ta lo que tin na premio. Laga nos wak unda Marco ta. Kiko ta haciendo? Marco, adelante. Patrick Smith, Mi ta na loto ku mi kuater florin pa asina aki mi garantisa ku djaranson awor mi ta gana 2.350.000 florin. Mi liña ta na awa aki kaba señora. Señora, nami un loto, asina aki tambe mi participa den locual ta Loto 5. Mi liña ta na awa caba, pero nos bay conversa cu Amanda Cruz, cu ta conta nos mas riba locual ta e dia di awe y naturalmente e expectativanan grandi cu tin pa locual ta Loto 5. Amanda, conta nos hopi, hopi conmocion riba nos isla, pasobra e premio aki ta unico. Sí, ta asina ku e jackpot di 2.1 mion no a ser ganá djasabra último, ku a pone ora ku e jackpot di Loto 5 a bira e ora total di dos mion 350 mil florin, ku ta bira e jackpot rèkòrt pa Loto 5 pa djaranson awo. Naturalmente Amanda, tin algun special mi a compra ne, pasobra awor ke ami a compra uno, Pero segun mi si bo kumpra dos, bo ta bo ta haña un gratis, kon esei ta bai? Sí, nos tin un Luna di Locura promoshon di Loto 5 unda ku si bo kumpra dos Loto 5 riba e mesun ticket bo ta haya un extra gratis. Si bo kumpra kuater bo ta haya dos i asina ta sigui bai. Amanda, e naturalmente e orarionan, hopi bia mi ta tene hende a puntra, pero te ki ora e por kumpra? Mi ta splika nan e kiko ta e orarionan ku te ora bo por kumpra. Bo kumpra di awor ki kaba te djaranson. Korekto, bo por kumpra desde awe kaba te ku djaranson shete ora i mei di anochi. Esa ta e ultimo ora ora ku bo por pone. I naturalmente, kiko ta e numbernan? Di un pa shen, di un pa binti, di un pa trinta, pasobra tin tantu wega ku tin biaha ya bo ta lubidá kaba ku ta bai. No, Loto 5 su numbernan di ta sero un te ku 35 i tambe si bo tin joker bo por gana e ora e segundo premio di Loto 5. Ser pues Amanda Cruz conversando cu nos aki na Lotto pa Deporte. Un biaha mas Aruba pone bo liña na awa ama tin di mi caba cu cuatro florin so bo tin chance di bira multimillonario. Ta Marco Espinosa hunto cu Theodor de Jong back pa studio. Asina ta, wak bo liña ta na awa, shonnan, wak bo liña ta na awa. Tira bo palamber. Pa asina bo tambe koye piská grandi di 2.350.000 florin. Ambo, ta ken ke plaka aki? Ami mes kere. Ha? Alaka mes yega ne ta wak nos mas. Bo ta mira, e ta bira siego. E ta wak nos mas, e ta bira siego. Ay Dios. Esei ta hendenan ku ta e idea, bo ta wak. Pero Aruba danki pa tei huntu ku nos awe, mi ta kontentu. Ta tres or kaba ku nos tei, nos ta gradisí tambe Mimi. Rosel ku e dianan aki ta sinti ku ta importante pa nos trese informashon pa e komunidat di Aruba i ta laga e radio bai un tiki mas largu ku normal. Nos tin un deal ku Mimi, no no ta kulpa di Mimi. Nan ta bisa, ah pero Mimi a kòrta boso dos or. Mimi no a kòrta nos. E deal ta te dos or. E kontrato ku nos tin ta dos te dos or. Ke men anos a sigui bai riba Facebook, YouTube, pero e deal di radio ta te dos or. Pero e dianan aki e ta bai mas largu i nos ta gradisié pa esei. Nos ta bai kompensá bo p'e tambe Mimi. Kuminsando ku un un sunchi. E Florence ta bin despues pa bo sa. Pero danki Aruba y nos ta contento cu tur dia nos ta ahí hunto cu boso y nos ta topa mañan cu Dios su poder cu otro noticiero di Enfoke. Bay poco poco. Un dushi siman. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku 92 33 shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open seven days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Sí, mi ta usando OxyPlus di aña pasá kaba i tambe e ta mawak ku e ta na mi ánimo, energia pa mi hasi mi trabounan, lokal mi no tin promé, mi defensa hopi bou, e ta yuda mi den e área ei i tambe ku mi múskulonan. Dor ku m'a kai aña pasá riba mi shoulder links i m'a wòrdu rekomendá purba OxyPlus. Ora mi por ben mi a repará ku di bia mi por a kuminsá move mi brasa ariba abou. Mi ta rekomendá OxyPlus i mi sé mi sa ku si el a yuda ami, e ta yuda otro hende tambe. Bai pa el i bin duna bo testimonio pasobra e ta traha sigur sigur, shen por shento. OxyPlus na Botica Santa Cruz.